Remix. We gotta stay. Till I die. I gotta stay. Till I die. O le tofi o tamatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane o le puipuiga o aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Kasi le kama e valua poto, o le isi kama e kakau. Lua kama e valu kalo, o le isi e ofu au. Oi e ke ku mai ai le pusa le ulu, ola le mafaufau. A ko fafie ngai ou kua nga faloloa ai ou kauau. Fili mai lau i'a, leaga e vave nga asa le umu. Vaku ni maa asa olo sa itu e le vai ia kumu. Maa i lau ie ofi ma le lau mago oe i sulu ae koe fili ma le lau i'a nga le wai fafo le ulu o le sumu. O maa fea, le mafai nga tali e lagolago. A asa leaga o maa e ma le kaele o Vaisigano. Pasi mai le sasae, ka moe e fai a mama. Pe i ai ni mea nga kokoe anga poe maga'o e koe faafaga. Ae a leai, tago loa e faasusu mai lau peakaga. Su'e ma sau ie ofi o le a komu le utuakama. Cinderella, sau oe i pe'a e ke pae'e. Lua lau niu lelei vaai oe i se'e. Pipi'i mau Spider-Man, pipi'i e peise fe'e. Se isi ai pa'ū ae le uma le tatou pese O le man. tofi o tamatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane o le puipuiga o aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Fai mai mama, e muamua le sua le faafeagaiga, sosoo ai lea ma le sua, mo le sa'o lenei aiga. Samoa, o mea nei e fai ma masagiga, ua lalafaga, e pele i lou loto faalagiga. O le moaga e le ausi, upu koe'iga fai mai o le i'a i vivi, o le fue lavelave, o le to'oto'o e le gausia, o le tupua e le mate'ia, o le vao filifili e ga'o le Atua na te silafia. E le so'oga lokia man, kakauga e fa'aekeke, pei e asofa'i special units mai Meleke, ka ape le aso gafua e kotutusa apa ma panikeke, pei e ke lavea i se mafui'e mai ka e sekeke. O le kofia o ka'u, o le puipuiga, o fafine ma makua, ia afu lau tautua a e su'ea a'u, sua e ke maua le pito i tua. Fai o le palapalā, matua'i ova le magu o sua, ga o fogo fa'apipi'i, wae laitiki, le 'avi'avi'i e faigata leaga e kosi ai falalili'i. Faiva o kamali'i o le fetalai, o faiva o le aumaga, o le tautuaina o le fogo matai, malosi o le nu'u, e pola puipui ma vaavaai, so maku palapala i te'a, aua ne'i galo se tatalo fa'afetai. O le tofi o tamatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane o le puipuiga o aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le kama le magu e fafaga i ke uila, o fugala'au i ila, o felila, o musenta ma ke kapila, a o kākou fiu e ai fusipa'u, salulima, o se'evae, o sasa'e, wae au kipoki uila, sau ma le aoaiga e ku'u taliga, o le tamaitiiti e poto, e gake faaaogāina, e vili leoleo ea, loka lokoi'iga, se'i tago e faavasega mai tausaga o laga tausiga, na matofu i le malūlū, mativa le tagolima, ga'o laga Tusi Paia le salima taʻitaʻiga, alofa lou uso, aua neʻi faaseseina lou mafaufau ia faamuamua lou aiga, ia aai sau tausiga, o le tama Samoa mogi. Na mea, fai mai foua a e rap mai nei pei a oe le fuea. O le tofi o tamatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai atu faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane o le puipuiga o aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kili. Leai se vodka, leai se cheers, leai. se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tama tane o le mumata i le afi se vai ane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Leai se vodka, leai se genius, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o tama tane o le puipuiga aiga se vai ane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufauga kilia. Se savili angi mai e tau mai. Oh no. Ua fiu e taufono ai e tele lagona mai. Oh no. Na o faititili mea nei e gogolo mai. Oh no. Oh no. E afua mai mauga mea sa'o faalogo ai. E afua mai fo'i mauga le pule la o ai. Ae afua mai oe le mele mea na ou momo'o ai. E peu fisaga o le savili ma mea e tutupu ai. A o le alofa, o alofa na o alofa nei. Auā e leai lava se isi ua tusalia lou lalelei. O le laau tutasi pe o le fuga arasi ua maeu le matalasi oi o taua ua tasi. O lea ua lafoina lou manogi baby. Ua tau sueni manu feai fua le meli auā ua goto lou lā. Oo mai le pogisa ua tau ufiufi ai ma fua lelei ma falā. Na ou fia tofo le matagofie masalo ai ua galo suga i le faigofie auā ua ou iloa lelei e iai le pelu maamaai e tutū faamata la o le tumai. Ua lava ia upu pule oe la upele pe te musu. Auā o le fua e te lulu e le toe fua mai. O le fua e te lulu e valea ai lo ulu. Se savili angi mai e tau mai. Oh no. Fiu e taufono ai e tele lagona mai. Oh no. Na o faititili mea nei e gogolo mai. Oh no. O au e, ua sau foi le fea, fiufiliki kupe, se head po se te, nga o le kufisili o le mafaufau, piiama ki a oe pou ke faakaukau, ua ou moomia se fualaau, o lai kalama la se valu, se koa ai mangaku, faigakaua e alu, ai kuu mai o au, ua umi o le miki le mafai o gafafagu, ka ika ua valea, fia maua o se ea, fia maua se suiga o le alofa faapea, o lou aulelei ua avea ma mikamikaga, pei o se moli ua susulu mai le ava, se faafeao mai o oe le pele, pe la pe masele, fai kikili mahafa, kafi ese ai uma leaga, e kuu mai ni lelei, ka le lava sisila i le kele o masei, lilo i le lagi, mo se fesoasoani, e maua mai le kali pe ae afu ma e kagi, leai se faigata o gafa malamalama, fai mai ti o alofa nei, o alofa ngā, aea. Se savili angi mai e tau mai. Oh no. Fiu e taufono ai e tele lagona mai. Oh no. Na o faititili mea nei e gogolo mai. Oh no. Oh no. Se savili angi mai e tau mai. E, e vaai aku la ʻoe, na le ua saʻasaʻa mai ga o ia, ei ua pule lava ia iaga ia, oi, oi ea, oi ea, ea. Saula ia, siva mai se i ou faafiafia. Ua mae'a, o galuega, fa'ataupati, osooso peluelue mai. Suasaupaga, tene pe tama, lava oe po o le toeaina, ulumaila, amipila, walikama, sau e lava, faamolemole, faamolemole. Iai fo'i se lomatua, ulu faasina, faamisamisa, wali tene, sau e lava, faamolemole, faamolemole. Siva laia i le musika. E whamanga ia i lau e vā. Au le fusi a lau panga. E tupu ai foi o se misa. Ao, ao ma le pō. Toe mafuka foi le ao ma le pō. Toe auiga foi ao ma le pō. Boom, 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 chicka boom, papa, oh. 6, 5, 6, zero, low Tino, K-La Rego, yo. Son of the S, A M O, A, way, night and day. For my people, the Malo people, the Ausuru, yeah, oh my, yeah, vai, yeah, yo, my, la, yeah, vika, let's go. Siva la ia i le musika. E whamanga ia i lau e vā. Au le fusi a lau panga. E tupu ai foi o se misa. Ia i foi se fafafine vai masoa faasopo moa walikama saua lava faamolemole faamolemole. Pe iai foi se failele faisana sefe falai pankeke walisuga saua lava e failaukama. Siva la ia i le musika. E whamanga ia i lau e vā. Au le fusi a lau panga. E tupu ai foi o se misa. Siva la ia i le musika. E whamanga ia i lau e vā. Au le fusi a lau panga. E tupu ai foi o se misa. Radio Samoa. 105.3 Samoa. O le taimi lava lava le Radio Samoa le vaega o le aoauli o lea ua 2 minuti ua tea ai nei le afe o le 12 i lenei aso tofi aso 28 nei o le masina o Aokuso 2025. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i lo outou paia ma lo outou malu talosia ia o lena ua saoialo ia outou mafutaga ma tausiga foi o lenei vaega o le aoauli o le aso tofi lenei ua tatou aulia. O le faatafiti o galuega tiute ma faiva alofilima pei ona sa gapatia ai lo tatou atunuu mai le amataga o le vaiaso, ia ua tatou tulalata atu nei i le faaiuga o lenei foi vaiaso mulimuli o le masina o Aukuso. E muamua ona faamalo atu i le fetalaiga ia Tietie pei ona i ai le tou mafutaga mai le taeao na leila, siuli mai foi se taimi le ma atu lea ua tatou mafuta ai le tou auauna o fofoga mua, ia po o se manu siulia le itula e 4 i le afiafi nei. Muamua ia ona faamalo atu ma faatalofa atu i auauna paia a le Atua, tausuina le ipuvai o le ola so o se fata faitaulaga lava, ia tapenaina foi lana upu folafola aua lana lafu mamoe mo le faaiuga o lenei vaiaso. Malo le tatalo, malo foi ia le onosai. E le gata i lea paaga masani a le tatou alaleo, tama ma tinā matutua o lo o faapea lea ona tui mai le mulipapaga i lea aso ma lea aso i totonu o maota ma lao, e totonu o nofoaga o lo o tausia ai lo outou soifua maloloina, e le gata i lea o totonu foi o maota gasegase, ia, ma le feasiasiai atu i Sisifo ma Sasae, Toga ma tu ma isi atunuu o le lalolagi. Ia, le malosi o le nuu, talosia o lena e maua le malosi aua lava le faaauauina o lau tautua e le gata i totonu o Niu Sila ma atunuu e mamao. Ia, faapea foi lau tautua aitaumalele mo le tatou atunuu o lo o tapuai mai lou alofaiva. Ia, talosia o lena e mafai ona auina atu nai alo ma fanau i aoga i lenei foi aso tofi. Ia, atonu ua maea le aso o le afo o le palota muamua po o le pre-polling a lo tatou atunuu, lea na matauina ai ia le silia ma le toafe i latou o lea na mafai ona faatagaina faaletulafono e faatino a latou palota i le tatou palota muamua i le aso ananafi. Ia, e le i mafai ona faitauina a tatou pusa palota ona o le Tulafono o Faiga Palota e pei ona lausilafia e le atunuu. Faatoa tatala a tatou pusa palota na i le faitauina i le aso a taeao. Ia, ona iloa ai laia lea pe o fea e agi ai le matagi mai a tatou palota faapitoa na i le aso a taeao pe a tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Tapaau Sili i luga. Ia, e le gata i lea, o lea foi ua faitau itula e faapenei i le aoauli a taeao, ia ua amata ona tatou talitali, talitali ia le taimi e tatala ai pe talai ai a tatou pusa palota i Samoa. Ia, ona e faafofoga lea ma o tatou matamata po o fea lea o le a agi ai le matagi i le aso a taeao. Ia, e mai lenei taimi seia aulia lena vaega o le aso a taeao, tatou taufai tatalo ia tumau mai pea i luga o Samoa ia le filemu o le Alii ina ia mafai ai e i tatou ma le tatou atunuu i Samoa ona ausia se tulaga manuia ma se tulaga lelei ae maualuga ai lona viiga i lana faiga filifiliga i le aso a taeao. E tele foi lava mau faamatalaga ia ta te faitau atu ai i luga o upega tafailagi i le fematemateaiga e pei ona i ai ia le faaaliga o mafaufauga o lea tagata ma lea tagata, ia ma ni masaloga foi e ono faatino i le po a nanei ma le vaveao a taeao. Ioe, o lona uiga la, e foliga mai e i ai tagata e le malolo ma e le tofafa i le po a nanei a malama le taeao a taeao, a o luma na i ai le tatou faiga palota tele i Samoa. Ia, na pau lava o lea, a, ina ne i te i ua toe maumau atu ai se taumafaiga a se sui tauva, ia, e tauala mai lea i lana komiti ma se tagata o le a alu foi e fai lena mea le tulaia, ia, o le avatu lea o ni seleni ma ofo atu le a ma le a i lea tagata ma lea tagata. Ia, ae i luga foi lava o le tagata palota, a, i lona talia, ia ma lona teena o lea tulaga pe afai e moni ma faamaoni, ia ia faamatalaga e agiga pea i luga o peau ma galugalu o le ea. Ae, se i tatou agai atu, o le, o lo o i ai ia le tusitusiga i luga o le upega tafailagi i le aso, i le tautua ma le auaunaga a le nusipepa o le Samoa Observer, e pei ona latou faailoa mai ai i le talaaga o soifua o taitai o Vaega Faaupufai e tolu e toatele i latou o lea o lo o tamomoe mai ai mo le tatou faiga palota i lenei tausaga. Ia, e muamua mai la i le Palemia pito i sili ona umi lana tautua mo le Malo o Samoa. O le Afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e pei ona i ai le talaaga o lona soifua. Mai ona soifua ane ia le Afioga ia Tuilaepa i le aso 14 o le masina o Aperila i le tausaga e 1945. Ia, ma o ia o se tagata ua tautaua ia pa ua iloga lana taitaiga o le tatou Malo i Samoa. Peitai le amatalia ai o lana savaliga, o ia o se tagata o le tulaga, ia po o le galuega lea tau polokiki i totonu o le tatou atunuu. Na amatalia lea i le tausaga e 1981, ina ua faatoa 35 lea o tausaga o lona soifua. Ma o le tausaga lea na avea ai o ia ma sui tauva, a sui faipule o le itumalo o Lepa, e pei ona taua mai i le tatou tusitusiga lenei. Ia, e pei ona i ai le le tusitusiga a le Samoa Observer i le aso Tofi aso 21 o Me i le tausaga e 1981, o lea na taua mai ai e faapea, o le ulutala ua manumalo Tuilaepa i le nofoa o le itumalo o Lepa. Ia ma o i lea sa pale mai ai ia le sa avea ma sui faipule o lea foi itumalo i le tele o tausaga ua tuanai, le afioga ia Fatialofa Momoe. Ia atonu ona e lausilafia e nisi o tulatoa o le tatou atunuu, ia aemaise lava tatou mai le itumalo o Lepa. Fai mai le faamatalaga, e silia ma le 50% ia le aofa'i o palota na manumalo ai Tuilaepa mai lea faiga palota. Ma e toatolu i latou o lea na tamoe mai ai i le itumalo faapalota o Lepa i lea vaitau. E pei ona i ai ia Fatialofa Alaifatu, ia ma Sogi ma le ta, ma le Sogi ma le Tavai amataga e pei ona i ai le latou tamoega na i le tausaga e 1981. I lena vaitau, o lea ou te talanoa atu i le tausaga e 1981. I le faitau atu i i, sole, manumalo ia Tuilaepa i le tausaga e 1981 i palota e 69. 69. O isi palota ia na maua e Fatialofa Alaifatu e 31, 31. Sogi ma le Tavai amataga, na o le 30 palota, 30 palota. E leai ni palota e le i faaaogaina i lena tausaga. A ou tago atu la omi'omi atu foi lele le faaopoopoga o tatou palota i lena tausaga, a, 69 ma le 31 ma le 30, logoina 70 faaopoopo i ai ma le 60, e na o le 130 tagata i le itumalo o Lepa na faia mai le faiga filifiliga i lena tausaga e 1981. Fua la i le tausaga nei ma le lola lea e pei ona faailoa mai, 800 ma ona tupu, lea o lo o tulai mai ai le lola a le itumalo o Lepa. O lona uiga e tau mai ai i ina, ua toatele, ia ma o lo o tupu pea ia le itumalo, ia aemaise afioaga o lea foi itumalo o le tatou atunuu. Ia, ma o le tausaga lea, i le manumalo mai o le Susuga ia Tuilaepa, na amata ai loa ma lona olaga tautua i le galuega tau polokiki. Ia, ma o lea sa avea ai o ia ma Palemia pito i sili ona umi lana tautua mo le Malo o Samoa. Ia, alu atu, alu atu ai lava i le talaaga o lona olaga i totonu o polokiki ma le auaunaga i le Malo. I le tausaga e 1970, sa auai atu ai o ia ma avea ma tagata faigaluega o le vaega o le Treasury, ia po o le Matagaluega lea o Tupe a le tatou Malo, o ia o se economist, ia faapea foi le galuega tau accountant, galuega tau tamaoaiga, ia ma le galuega suetusi. 1973 agai i le 1978, ia sa siitia ai lona tulaga ma avea ai o ia ma sui failautusi o mea tau tupe a le Malo o Samoa. I le tausaga e 1978, ia sa faapea lea ona malaga atu ai o ia ma si ona aiga i Brussels i le atunuu o Peleseuma po o Belgium. O lea sa galue ai ma i latou mai le atunuu o Aferika, Caribbean po o Karipiane, ia ma le Pasefika i le vaega lea ua taua o le ACP, ia ma avea ai o ia ma failautusi aoao o lea foi faalapotopotoga. Sa ia vaavaaia ia maliega i lalo o le Lome Convention e pei ona i ai ia ma le European Economic Community. I le tausaga e 1980, sa faapea lea ona toe taliu atu ai le Susuga ia Tuilaepa i Samoa ma toe galue ai foi i le Matagaluega lava lea o Tupe a le Malo o Samoa. Ia ma faapea lea ona li, ma faamavae mai ai i ana galuega i totonu o le Matagaluega o le Malo. Ia ae agai atu loa mo le tautua i le galuega tau polokiki. Ia, mai lena tausaga 1981, lea na filifilia ai o ia i le 35 o ona tausaga. Ia, ma sa faapea lea ona galue ai o ia i nisi o le, o le a foi, o kamupani tetele, e pei ona i ai le Coopers and Lybrand, ia, ae na tuu uma nā mea uma ona o le fia tautua i le tulaga tau polokiki mo Samoa. E le gata i lea o ia o se tasi o sui toe utaia o le Vaega Faaupufai a le HRPP. I galuega tau Minisita, i totonu o le tausaga e 1982 agai i le 1983 na avea ai o ia ma Minisita o vaega e taua o Economic Affairs, ia po o le tulaga lea tau tamaoaiga o Samoa. I le tausaga e 1984 agai i le 85, na avea ai o ia ma Minisita o Tupe a Samoa. Tausaga e 1988 agai i le 1991, sa toe filifilia ai foi o ia e avea ma Minisita o Tupe a le Malo o Samoa. E le gata i lea, sa filifilia ai o ia e avea ma Sui Palemia o le Malo o Samoa i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Tootooalii, le Afioga ia Tofilau Eti Alesana. E le gata i lea, o ia foi sa galue malosi mo le Central Bank o Samoa, o le Ofisa o Lafoga, o le Customs, atoa ai ma le Development Bank o Samoa, o le NPF, National Pacific Insurance, e faapea foi ia le Western Samoa Life Assurance po o le Westlac e pei ona lausilafia ai le tele o tusaga. Ae le i avea o ia ma Palemia i le tausaga i le 1998, ia, o, o lea fai mai i, a, o le filifilia ai o le afioga ia Tuilaepa ina ua faaseetuagalu le afioga i le Tootooalii ia Tofilau i lea tausaga ona o gasegase o le tino. Ia, ma o Palemia i tua atu o le tautua a le Afioga ia Tuilaepa, e aofia ai ia le Afioga ia Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua, Tamasese Lealofi Tupuola Efi, Tuiatua Tupua Tamasese, Vaai Kolone, ia ma le Afioga ia Tofilau Eti Alesana. Ia, ma e na faaauau ai lea o le tele o galuega e pei ona lausilafia e lo tatou atunuu. Ma sa faapea lea ona faamuta le avea o ia ma Palemia o Samoa ina ua malolo le faigamalo a le HRPP i le maea ai o le tele o a tatou faiga faamasinoga e uiga i le faiga palota o le tausaga e 2021. Ia, o le palota faatopetope e pei ona i ai tatou i lenei vaitau, o le tulaga lena e pei ona i ai tatou i lenei vaega o le tausaga. Ona tatou see atu ai lea i le afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo Tausi, o ia foi lea sa avea ma Sui Palemia i le tua atu, a, ae le i faia le faiga palota o le tausaga e 2021, le afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa. Na soifua ane le afioga i le Sao Faapito i le tausaga e 1957. Ia, ma e lausilafia le tatou atunuu lona faasinomaga. O lona tuaa le afioga ia Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua, lea sa avea ma tofia ma uluai Palemia o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa. I le tulaga e pei ona i ai le filifilia o le afioga ia Fiame, na filifilia o ia i le tausaga e 1985. Lona uiga e fa tausaga luma mai o le filifilia o le afioga ia Tuilaepa e avea ma sui faipule o Lepa, o lea na filifilia ai le afioga ia Fiame e avea ma sui faipule o le itumalo o Lotofaga i le na o le 27 o tausaga o lona soifua i le tausaga na e 1985. Ia, o le tulaga e pei ona i ai ia le faiga palota a Lotofaga i le tausaga lea e pei ona ou taua. A, na manumalo ai le afioga i le Sao Faapito i palota e 82. 82. O sui tauva na latou tamomoe i lena vaitau, o Asia Siau Sausoo, e 70 ana palota na maua, ma lua i le lupe, F Thomas a Temese, e na o le 27 i ana palota na maua. E tali tutusa la le aofaiga o i latou o lea na agavaa e fai le palota lea i le tausaga e 1985. Ia, ma le palota foi e pei ona i ai le itumalo o Lepa pe a ou tago e faaopoopo atu ia tatou faiga palota. Na o le tasi le palota e le i faaaogaina ia pe le i taulia i lena faiga palota o le 1985. Ia, ma sa faapea lea ona faalauiloa faalauaitele i totonu o Samoa ma luga o le nusipepa o le Samoa Observer i le aso muamua o Mati 1985, ia, le avea ai o le Afioga i le Sao Faapito ma sui faipule o le itumalo o Lotofaga. I le tausaga e 1991, sa faapea lea ona filifilia ai le Afioga ia Fiame e avea ma Minisita o le Kapeneta o le Malo Samoa i lena tausaga, i le vaitau a o Palemia pe tulai mai ia le Afioga i le Tootooalii, le Afioga ia Tofilau Eti Alesana. O Matagaluega sa ia vaavaaia i lena tausaga o le Matagaluega o Aoga, o le Matagaluega o Labour, Matagaluega o Aoga, o le University Aoao o Samoa, ia ma le Matagaluega e vaavaaia ia faletalimalo i totonu o le tatou atunuu. I le tausaga e 1998, sa faaauau ai pea ia lona tofi o se Minisita i lalo o le taitaiga a le Afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ina ua pale mai i le tofi Palemia. Ia ma sa faapea lea ona tumau ai ma avea ai pea o ia ma Minisita o le Matagaluega o Aoga. I le tausaga e 2006, sa faapea lea ona filifilia ai ia le Afioga i le Sao Faapito ma Minisita o le Matagaluega o Tinā, Tamaitai, ia aemaise ia aga fesootai po o le community e pei ona faailoa mai. E le gata i lea, sa avea foi o ia ma Minisita o le Public Service Commission, ia po o le PSC, ia ma le Public Service Salary Review, ia po o le komisi lea latou te vaavaaia le iloiloga o totogi o tagata faigaluega a le Malo. Ia, ma sa o le vaitaimi lea, sa faapea lea ona tulai mai ai le Afioga ia Tuilaepa, o ia o le Palemia ae Sui Palemia, ia le Afioga i le Gafatasi le Afioga ia Misa Telefoni Retzlaff. Ona faaauau atu ai lea o le avea o le Afioga i le Sao Faapito ma Minisita lava lea o Aoga, o se tofi, ia po o se tofiga, na ia umia mo le 15 tausaga. Ona faaseetuagalu lea o le Afioga i le Sao Faapito, ae tuu atu le tofiga i le Afioga ia Toomata a Alapati Poese, ia, ae o ia lea sa avea ma Minisita o Faatoaga i lena foi vaitau. Mai le tausaga e 2011 agai le 2016, na tofia ai le Afioga i le Sao Faapito e avea ma Minisita o Faamasinoga. I le va o lena tausaga, sa avea ai foi o ia, ia ma Minisita ia o le tofiga lava le tasi. I le tausaga e 2016, tausaga e 2016, i le masina o Mati 2016, sa faapea lea ona tofia ai loa ia le Afioga i le Sao Faapito e avea ma Sui Palemia o le Malo Samoa. E le gata i lea, sa avea foi o ia ma Minisita o le Vaega Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Ia ma sa faapea lea ona faia ia le sailiga po ai o i laua ma le Afioga ia Faumuina Titia Liuga e avea ma Sui Palemia ma manumalo ai ia le Afioga i le Sao Faapito i le palota e 21 i le 19 i lena lava tausaga. I le tausaga e 2020, lea sa faamavae ai loa i le Afioga i le Sao Faapito, ia, o le mafuaaga, ia, ona o le vaega lea ua taua o le Land and Titles Court Bills, ia, po o Tulafono na o le LTC e pei ona e silafia ma o tatou iloa. Ia, o le fesuiaiga ma teuteuga o na Tulafono, o lea sa faapea ona tetee i ai ia le Faalapotopotoga o le Samoa Law Society, Local and International Lawyers, loia i Samoa ma atunuu e mamao. E le gata i lea o nisi sa avea ma faamasino, Human Rights Organisations, e le gata i lea o le United Nations Human Rights Council. I le avea ai la o le Afioga ia Fiame ma sui faipule tutoatasi, ia o le tulaga lena na sa sau ai. I le masina o Mati i le tausaga e 2021, sa auai atu ai loa le Afioga i le Sao Faapito ma avea ai o ia ma sui o le Vaega Faaupufai fou a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma avea ai o ia ma taitai o lea Vaega Faaupufai. I le aso 9 o Aperila i le tausaga e 2021 i le faiga palota a Samoa, o lea sa taitaia ai e le Afioga i le Sao Faapito le Vaega Faaupufai a le FAST i le manumalo ina ua malolo ai le HRPP, ia ma see mai ai loa ma tauave mai le Malo mai lena tausaga seia oo mai le amataga o lenei foi tausaga. E le gata i lea o le Tala Faasolopito, ia, o lea na auai atu i ai le Afioga i le Sui Palemia o le Malo Tausi o lo o i ai i le taimi lenei, le Afioga ia Tuala Iosefo Ponifasio, ina ua ia filifili le Vaega Faaupufai a le FAST ae faaseetuagalu ia se tuualalo e pei ona latou fetuunai ai ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, ona sau ai lea o le tele o le mau gasu. Ioe, o na e silafia mo tatou iloa, ola le mo le mea o le gasu na i ai tatou. Ia, mai lena vaitau e oo mai e oo lava i le taimi na faatauto ai ia le faigamalo i lena vaitau, a, ola, ola e le mau faamasinoga, o le avākū aumai, avākū aumai. Ia ma sau ai lava, seia oo ina ofi atu ia le faigamalo fou i totonu o fale o le Malo e faaauau ai galuega i lena foi tausaga e 2021. Ia, i le maea ai o le mau faamasinoga, o lea sa manumalo ma see atu ai loa le faigamalo a le Faatuatua i le Atua, sa mo tasi i tauaveina le tatou faigamalo, ia sau ai mai lena vaitaimi seia oo ina pau le Tala o le Tupe. Ia, sau ai, sau ai i lena vaitau, ia, ua ese foi le tulaga e pei ona i ai, ia ma taape ai loa le Palemene, ia ae fanau mai ai loa le Vaega Faaupufai o le Samoa ua potopoto o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia aemaise ai le HRPP o lea o lo o tulai mai pea i le taimi nei. I le faiga palota la i le aso a taeao i Samoa, o le a faapea lea ona tauva ai le Afioga i le Sao Faapito mo le itumalo o Lotofaga ma sui tauva e toalua o le Vaega Faaupufai a le FAST e pei ona i ai Fiola Iosua Lole ia, ma Fuimapoao Taliilagi Beth Onesemo o le FAST. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai. Ia, ae se i ou vaavaai atu i, a, e fai foi si tele o le talaaga o le Afioga ia Laaulialemalietoa Polataivao Schmidt, ae o lea ua vave mai le tatou taimi. Se i maea la ia tatou tala fou, ia ma nisi o vaega ia, ona tatou see atu lea i le talaaga o le olaga tautua. Ia, le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST, mai le taimi na ofi atu ai i totonu o upufai o le Malo e oo mai i le taimi nei. Faafofoga mai a tinā ma tamaitai totoa ma malolosi o le Pasefika ua latou laveaina le lalolagi. Faafetai mo a outou galuega lelei uma ua faia mo aiga ma tagata lautele. Ae peitai, e tusa lava pe totoa ma malolosi tinā ma tamaitai, e latou te moomia lava ona fai a latou siaki faafomai. Afai ua 45 i le 69 tausaga le matua o lou soifua, faatonu nei loa sou avanoa e siaki fua ai ou susu mo le siakiina pe ua aafia i le kanesa o susu, i le breast screen Aotearoa. Valaau ane i le numera 0800 270 200, auā o le faia o le siaki ma faaata o susu i le asō e laveaina ai outou mo a taeao. Ua oo le taimi e faaalia ai le taleni a le tama i luga o le leitio, aua le aso faapitoa o tama ua lata mai. Afai e fiafia lou tama e tautala, fai tala malie, pe fai ana faamatalaga e uiga i taaloga, matou te valaaulia o ia e auai i le tauvaga Tama Faasalalau a le Radio Samoa. Pue se vilo puupuu e tusa ma le 30 i le 60 sekone o lo o faatino ai e lou tama le fofogaina o le taaloga a le Manu Samoa, o le commentator. O le tama e sili ana reactions i luga o le Facebook, o le a manumalo i se faailoga mo le aso faapitoa o tama. Lafo mai lau vilo i le upega tafailagi radiosamoa.co.nz forward slash dad po o le Facebook Messenger a le Radio Samoa e faagata a tatou vilo i le aso 4 o Setema. Ma o lenei tauvaga e faapitoa mo tama i Niu Sila. Ia manuia tele le Aso Sa o Tama, tama uma lava o le lalolagi. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala fitu aso, mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute. Vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Fai meaalofa i aiga ma uo i Samoa e ala i le faatauina o se Hotel Talofa Voucher e mafai ona faaaogaina mo aso taua faailogaina e pei o aso fanau, faaipoipoga, pe fai malologa ma tafafao ai i faaiuga o vaiaso. Faatau e oe i Niu Sila nei ae piki e lou aiga i Samoa. Taga'i ane i le pacific40.com forward slash hotel ma faatau nei loa. Pe valaau i le 021 0833 2223 021 0833 2223. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Luitau mo le aso. O le mamalu o le Atua i ana galuega. God's glory in his creation. Lautusi o le Salamo 19, a o lona fuaiupu muamua. Ua tala mai e le lagi le mamalu o le Atua. Ua faaalia foi e le va nimonimo le galuega a ona aao. O lo o tau atu le upu e le tasi aso i le tasi aso. O lo o faailoa foi le poto o le tasi po i le tasi po. O le mamalu o le Atua i ana galuega. God's glory in his creation. Tasi lenei o pese lauiloa na fatuina e Tavita. O le agaga o lana pese, o le mamalu o le Atua, ua faaalia i ana galuega i ona lava aao. O mea o le vānimonimo na faia e le Atua, e pei o le lā, o le masina, o fetū ma puao. Fai mai Tavita, o nei mea, na faia e le Atua e lē tautatala. A ua faailoa e nei mea le mamalu o le Atua. Fai mai Tavita, o nei mea e gaoioi i le tulafono o le natura o mea na faia e le Atua. A oo i le taimi e susulu ai le lā, e susulu i le faamaoni e gata ai. A oo i le taimi e susulu ai le masina, e susulu ma le faamaoni i le mea e gata ai. A oo i le taimi e fepulafi ai fetū ma gaoioi ai ao o le lagi, e ese lo latou faamaoni, a ua faaalia ai le mamalu o le Atua i a latou feau. Ua mativa Samoa i auaunaga faamaoni. Ua mativa le faigamalo i tagata faamaoni. Ua mativa Ekalesia i tagata faamaoni. Ua mativa aiga, nuu ma afioaga i tagata faamaoni. I lenei foi aso, i feau ma galuega ua feagai ai tatou, na faia e le Atua le lā, le masina ma fetū, e le tautala, ae ese le tele o le mamalu o le Atua ua maua i a latou feau ona o lo latou faamaoni. I lenei aso, Samoa e, ae a pe a se i e faamaoni tasi ia i totonu o le Malo? Ae a pe a se i e faamaoni tasi ia i totonu o lau Ekalesia? Ae a pe a se i e faamaoni ia i feau ma galuega ua e galue ai i lenei aso, ona faaalia lea o le mamalu o le Atua i ou aao ma o tatou lima. Tatou tatalo. Le Atua e, aoao maia Samoa ia ola faamaoni i feau ma galuega ua valaauina ai, ina ia faailoa ai lou mamalu ma lou silisili ese. Tatou ia ma lāu afio i lenei aso i feau ma galuega e manuia ai mea uma. Lou lava suafa Iesu ua matou tatalo atu ai nei. Amene. In this update, New Zealand's third biggest supermarket operator would like to see the duopoly broken up. Economic Growth Minister Nicola Willis has announced a new fast track consenting process to encourage other players into the market. Night and Day General Manager Matthew Lane says the problem is not with the number of available sites. He says more competition would be created if the two big players were made to split up their brands. If those five major banners, so Fresh Choice, Woolworths, you know, Will Pack and say Four Square all competed against each other, I think we'd see quite a different dynamic in the marketplace. Strong winds are ramping up across the country with several yellow watches in place. There's heavy rain and northwest gales across southern and central areas with an active front moving over the South Island. The Transport Agency is urging road users to take care with specific warnings for State Highway 8 between Geraldine and Omarama. Meteorologist Matapelo Makabutlane says the wind will ease though for much of the South Island by tonight. For the North Island, they do continue. So that includes Wellington and then up in the east parts of the Wairarapa as well as the lower parts of Hawke's Bay. More harrowing evidence today in the trial of the Loafers Lodge fire. A 50-year-old with interim name suppression is on trial at the High Court in Wellington, accused of killing 5 people by starting the fire in May 2023. Yesterday, a jury saw footage of a man leaping for his life out of a window to escape the blaze. Melissa Nightingale's been in court. The footage does show him falling onto the metal roof of that building with a loud crash. He then told the court that he suffered a sprain to his ankle in that fall and to this day still suffers pain from it. And an Invercargill German Shepherd has been named 2025's top dog with a job. Boss usually spends his day detecting forestry flammables for fire and emergency, but today has sniffed out a $1,000 prize at the New Zealand Top Dog Awards. In sport, a second round exit at tennis's US Open for Lulu Sun, as she's been beaten 6-2, 6-3 by 19th seed Elise Mertens of Belgium. 2021 women's champion Emma Raducanu has meanwhile powered into the third round. 7th seed Jasmine Paolini has swept aside American teenager Iva Jovic in straight sets. Shot putter Tom Walsh has finished 5th at the latest Diamond League athletics event in Zurich. His best throw of 21.55 metres was 91 centimetres adrift of American winner Joe Kovac. And United States captain Keegan Bradley has decided the best way to win back the Ryder Cup is to leave his golf clubs at home. He's filled out his 12-man roster with 6 skippers' picks, opting against, including himself. 105.3 Amo Radio Samoa. Thank you. Tala vaai le vaega o le aoli Samoa ua potopoto lau manu lau tia le gata i lea o le aufipese a le kalapu lakapi a le Tamauli mai Salelologa ma le motu tele i Salafai vae Tuifoe tatou polokalame faagasolo lenei vaega o le aoauli o le ua 18 minute o tea ai nei le itula e tasi ou te iloa na ua toe agai atu ia ma o lena foi ua taunuu nisi o le mamalu o le atunuu i faigaluega ia aua le faaauauina lea o tiute ma faiva alofilima o lenei aso tofi le faatofiti o galuega. Ia, e pei ona maea atu ai le faalauiloa atu o tulaga e pei ona i ai ia matatia na ausia e Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP faapea foi ia le Samoa ua potopoto. O lea ua tatou oo atu ai nei i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga ia Laaulialemalietoa Polata Ivao Fosi Schmidt. Ia, e pei ona lauiloa ai ia le susuga ia Laauli. O le ulutala e faapea, o vaega ia ou te otootoina atu, a, o lo o maua i luga o le nusipepa a le Samoa Observer. Ia, e pei ona lausilafia ai e le tatou atunuu, mai le tausaga e 2006 o le tausaga lena, sa faapea lea ona ofi atu ai le sa o le susuga i le Laaulialemalietoa i upufai o le tatou Malo i Samoa. Ia, ma o lena vaitau, a, o lena fai mai le, o lea fai mai le faamatalaga i i. Ia, o lea sa mulimulitai pe solisoli Mulivae le susuga ia Laauli i lona tuaa, lea sa avea foi ma faipule, ia, ma sui o le Palemene i nā tausaga ua mavae. Ia, e pei ona i ai lana tautua foi i totonu o le tatou Palemene o Samoa, le afioga ia Polata Ivao Fosi Schmidt. I le tusitusiga la a le Observer i le tausaga e 2006 fai mai i le masina o Mati, o lea sa filifilia ai o ia e avea ma sui faipule o le itumalo o Gagaifomauga numera 3 i le faiga palota lea Samoa i lena tausaga. Ma sa manumalo le susuga ia Laauli i palota e 295. E Pe a fua atu lea i ai, a, e toafa isi sui tauva, o lona uiga e toalima lelei lava sui tauva, o lea na latou tamomoe mai i le itumalo o Gagaifomauga numera 3 i lena tausaga. I lea lava tausaga e tasi, sa faapea lea ona tofia ai le Susuga ia Laauli, ia o ia o le Assistant Whip mo le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia po o se gagana taulata mai. A, na tofia ai o ia e avea ma fofoga lagolago o le Vaega Faaupufai a le HRPP. E le gata i lea, i le tausaga lava lea e tasi sa filifilia ai le Susuga ia Laauli ma Sui Fofoga Fetalai o le Maota. Ia, e pei ona i ai ia le tofia ai o le Afioga ia Tolofua Iva Vailelei Falemoe Leiataua e avea ma Fofoga Fetalai fou o le Maota i lena tausaga. Na soifua ane le Susuga ia Laauli i le tulaga tau polokiki, ea, e pei ona lausilafia ai e lo tatou atunuu. Mai le tausaga e 2006 i le tausaga e 2011, sa tofia ai o ia e avea ma Sui Fofoga Fetalai o le Maota. I le tausaga e 2011 agai i le tausaga e 2016, sa filifilia ai loa o ia e avea ma Fofoga Fetalai o le Maota. Ea, ma sa faapea lea ona faaauau ai i lena tausaga. I le tausaga lava lea e tasi 2016, sa filifilia ai le Susuga ia Laauli e avea ma Minisita o Faatoaga, Faiga Faiva, ia aemaise le tulaga lea tau sa, sailiiliga tau saienisi. I le maea ai o le faiga palota i le 2016, lea na tofia ai o ia i lalo o le o auaunaga na po o Matagaluega na e le Faigamalo i lena vaitau. Peitai, sa faapea lea ona faamavae ia le Susuga ia Laauli mai le Kapeneta i le masina o Aokuso i le tausaga e 2017, ona o nisi o tulaga sa le tutusa ai le pe le ogatasi ai le futia ma le umele i lena foi tausaga. I le tausaga e 2020, ia, sa i ai se faamasinoga, ma o lea na toe foi atu ai le Susuga ia Laauli i tulaga tau polokiki, ina ua faapea lea ona kilia lona suafa mai ni moliaga po o ni tuuaiga faasolitulafono. I le masina o Iulai i le tausaga e 2020, sa faapea lea ona faatuina ai loa pe faavaeina le Vaega Faaupufai ua faaigoaina o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E pei ona i ai le aso 30 o le masina o Iulai 2020. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai le masina lena o Iulai. I le masina o Novema 2020, sa faapea lea ona toe faia ai ia le faiga palota laitiiti a le itumalo faapalota o Gagaifomauga 3, ma sa faapea lea ona manumalo ai loa le Susuga ia Laauli, o ia o se sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma toe foi atu ai i totonu o le Palemene i lalo o le tagavai a le FAST i lea foi tausaga. I le masina o Aperila 2021, manumalo ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le faiga palota tele a le tatou atunuu, ma avea ai o ia ma Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa. I totonu o le tausaga lenei, 2025, sa i ai ni feeseeseaiga i totonu o le Vaega Faaupufai, ea ma suia ai loa ma le taitaiga o le Vaega Faaupufai, ea e pei ona toe foi atu ai le taitaiga i le Susuga ia Laauli-a-le-Malietoa. I le aso 10 o Ianuari 2025, sa faapea lea ona aveesea ai loa ia le Susuga ia Laauli-a-le-Malietoa mai le Kapeneta i lalo o le faatonuga a le Tamaitai Palemia. 5 aso mulimuli ane i le aso 15 o Ianuari 2025, sa faapea lea ona faatea ai loa e le Susuga Laauli-a-le-Malietoa ia le Tamaitai Palemia ia Fiame mai lalo o le fua po o le tagavai po o le Vaega Faaupufai a le FAST, ia ma toe filifilia ai loa le Susuga ia Laauli e avea ma o latou taitai. Ia, o lea ua tatou oo mai ai loa i lenei vaitau, ua toe o ni nai itula ona tatou papai atu lea i le taimi e pa ai le fana, i le taimi e matalatala ai ia faitotoa o nofoaga taitasi lea o le a fai ai le faiga filifiliga a Samoa mo le isi faigamalo aua le Paeaiga lona 18 o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia, a tatou nofo ma tatou mafaufau atu i ai, ou te iloa na e te silafia ma o tatou iloa mea ia sa tutupu mai totonu o le 4 i le 5 tausaga talu ai. E oo mai lava i le aso, ia, o le tulaga na e pei ona i ai. Na pau le tuualalo a le tatou polokalame, ia, tatou faamoemoe mea uma i le alofa o le Atua, ina ia uli ma sao ia le faamoemoe o si o tatou atunuu i Samoa, a ia maualuga ai pea ia lona viiga. Ia, o le tulaga na e pei ona i ai lenei vaega o le aso i le tautua ma le auaunaga a le Radio Samoa 1593 Amo. Ioe. Ia, e faatalofa atu ai foi i agaga leaga ia e omai i luga o le tatou polokalame. Masalo ana e alu e fai sau meaai, ia pe fai sau feau, ai ua tautau ane ai. Ah, ae aua ke lafi. Faaaoga mai ou fofoga na Ioe, na fausia ai oe e le Alii. Se vagana oe o se aiku. Ia po oe o se mikula. 26 minuta ua tea nei le itula e tasi. Tautua le Radio Samoa. Tulou Samoa lou atunuu pele mai o mauga iti i mauga tetele nuunuu atu o paia mousai o laueleele ae Samoa se i tulai mai tatou faamua le faafetai i le Atua ma lana pule na aumai e saoloto. a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Malo le soifua manuia i le tatou atunuu i le tatou polokalame foi lenei o le a Reto le Ola mo oe, ia taitai ai foi oe i lenei aso. O le lua le Timoteo e lua, o le fuaiupu e 5 ai ai le upu a Paulo na fai lona talii faaleagaga o Timoteo i lana tusi e faapea, Afai foi e finau se tasi i le fia malo, e le faapaleina o ia pe a le finau e tusa ma Tulafono. A o le upu mo oe i le aso lenei, aua le avea le naunau ma mea e soli ai le Tulafono. O le fuaitau lenei o le o se vaega o apoapoaiga a Paulo i lana tusi na ave iā Timoteo e faamalosi ai lona atalii faaleagaga i le galuega o feagai ma ia. Ia tago loa Paulo ua i ai faataitaiga e fai ma faatusatusa, faatusa i le avea o ia ma se fitafita tau foi lea ua lelei a Iesu, fiafia mai ai lona matai. Ia, faatusa i le tagata foi lea a alu i le taua, o lona manaoga ia tau ma le manumalo ina ia fiafia le tagata na valaauina o ia e taua. O le isi faatusa la na faatusa e Paulo le tagata le ia le, au, le galuega i le galue i le galuega a le Atua. Faatusa i le tagata foi lea taalo i se tauvaga. Lea la e i ai lana tala na fai ia Timoteo, ia faapei o se tagata foi lea a mai e leai se tasi e finau i se taaloga e fia malo, e le faapaleina o ia pe afai e le finau e tusa ma le Tulafono. So o le lesona foi la lenei mo oe, o le olaga faaleagaga, e, e, ke, e tai pei ia o le taaloga. E te, e te savali ma e finau ma e finafinau i le olaga lenei, ae e ke finau e tusa ma taiala o lo o aumai e le upu a le Atua, e ke mulimulitaʻi ai. E le faasauea lou olaga faaleagaga, e i ai le taiala faaleagaga o le Afioga a le Atua e taitai ai lou olaga. Faapena foi isi mea o le, o le naunau, e uma ifoga ua faaseseina ai oe, ma faia ia, ia mea e le tatau ona faia. A, faataitaiga, a o tatou, tatou alo atu foi i mea nei o faiga palota. Ia, e i ai isi tagata ua faalogo i le isi sui mo le gaugau, ma ua alu e fai ana mea foi e, e, ua leva la le mea ua leva. Ia, ua alu la le sui e, e sue ana palota foi i le po. Ae fai mai la le mea malie, fai mai, matala le isi alii na lau uo, fai mai, a alu la, ua alu i lana taavale. Ia, e nofo la le, le sui tauva i tua o le taavale, ae ave taavale lena, a, ia mai a o nei la i uta i nuu na e, ia na o le sau lava o le tagata, o la ua iloa ua alu atu le taavale a le toeaina. Ae fai mai na o le sau a le tagata toso le faitotoa o le taavale fai i tua le toeaina, ia e oso le tagata i tua faapea e alu mai le tupe le toeaina, a o la e nofo mai le toeaina ma le Tusi Paia. Fai mai, ia, tuu ae ou aao i luga o le Tusi Paia, e tuu lima i luga o le Tusi Paia, faatoa aumai ai lea o lau tupe. Lona uiga, o se mea ua matua, ua avea le naunau, tai pei o le mea lea, ua avea le naunau ma mea ua Ua le taalo ai e tusa ma ma ala o le Tulafono, lea ua faaaoga le Afioga Paia a le Atua e isi tagata, e taumafai foi lea ia tauto le tagata i le Tusi Paia, e palota ia te ia, ae maua lana tupe. Ia, e foi la, tai pei foi o mea ia o taaloga, o le mea lea e oti tele ai tagata, o le leai o se control, mea lea ua gaugau e Malo, ia, i aso ia e, a, a faapea e taaalo taimi o taaalo leaga o tagata mo lakapi ia po o le a se au e taaalo taaalo atu loa la uma le taaloga e la e le i malo a o i lalo ai ia fai mai loa ma le coach ia vai omai alu loa i mea e lua a tele la isi tagata faapena vaai atu loa la uma le taimi alu loa i mea e lua tiga ana iloa le mea e soli ai le Tulafono ae alu ai lava. E faapena foi la ia tatou i lenei taimi, a o tatou alo atu i faiga palota i lenei vaitau, ia, ia maintain le control. A po o le a le pressure, pea o toe ta, e le isi tala pea, o le toe ta e mau ai le fao, ae manatua, o le toe ta foi e pio ai le fao. E isi sui na manaia, manaia mai lava, a, ae te i ua oo i le po ae ao o le a oo mai le tauvaga, ae toe sese ona ua gaugau tele, o le toe ta lena afaina ai loa. So o le, le upu mo oe i le, i le aso lenei, sui tauva o le faiga palota, faataga le agaga o le Atua e fesoasoani ia te oe, e avatu le mea lea o le control. Control lena e, e maintain le control ia te oe. Le a le mea e faaosoosoina oe e te fia faia loa o lou toe malosi i le sasao uma, ae ae iloa po o le toe malosi lena e sasaa uma atu, ae molia ai oe i le Tulafono. O lea, ia to'a le tai. Ia faapena foi i le tatou atunuu, toe ta lava o lenei taimi e maua ai le filemu o le atunuu, tatou maua se faiga palota filemu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Le Atua, o oe e te aumaia le control ia te i matou, e le gata i sui tauva a o tagata foi lagolago, ia maua ai le filemu o lau afio. Faafetai Iesu. Amene. Thank. Sufagavali o Joel Toloa Tuitama ma Vania Toloa le vaega o le aoauli o le Aso Tofi, taulaga atu ai le tatou polokalame o le Rito Leola. Ioe, o le tuualalo lava ia mo sui tauva, ia taumafai e aloalo ese ia mai le mea lena o le feoai i le pogisa i le po anani ma le vaveao a taeao. A, o lea ua toe 16 ma le afa minuta ona tala o le itula e 2, tala 2, aua atu tatou tala i Vaifanua o lenei foi aso Tofi. Ua mafai ona auina atu faasilasilaga faalauaitele ona o le lagolago a le Woodmart, Vililoa Chris Ulberg i le 021 246 5757, 021 246 5757. O le ua taunuu mai nisi nei o tatou faaaliga ma faasilasilaga aua lava le logopuialii o la outou paia ma lo outou mamalu e pei ona masani i faaaliga mai nuu afioaga itumalo o aiga faapea foi ia nisi o ekalesia. Tumu atu ki a tatou faasilasilaga i le so le tusi o le vaofilifili, atoa ai foi ma le tatou tusi lea o le soga ia aua lava ia faleupolu tofia tofiga i totonu o nuu ma afioaga ia ma so o se pitonuu o lenei lalolagi o lo o e moomia ai le tatou tusi na ia po o tusi na e lua aua foi ia au tapenaga mo faalavelave. Auliga lau sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ma le lomiga o le vaofilifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. O nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu, o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, maliu le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, o sii faaaloalo, o faalagiga o ekalesia, ma le tele o le gagana o faaaloaloga. E na o le $70 le tau, na o le Ofisa o le Radio Samoa i le 3436 Hobel Avenue i Manukau e maua atu ai ia sau lomiga. Mo nisi faamatalaga valaau mai le tatou ofisa i taimi faigaluega i le 262 1593, 262 1593, ia, po o luga o le tatou upega tafailagi o le shopradiosamoa.co.nz, shopradiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka faafetai. O le faasilasilaga mo le aiga sa tafatoa i Iva. I le ava ma le faaaloalo e tatau ai matou te faasilasila atu ai e faapea, ua i ai le finagalo o tama po o suafa o le tatou aiga sa tafatoa i Iva, o le a faia le feiloaiga ma le talanoaga suli ma feoi uma o tafatoa mo Agutia le uluai alii o Iva i le aso 12 o Setema 2025 i le laoa o tafatoa i Iva, faasaleleaga i Savaii i Samoa i le itula e 9 i le taeao. Matou te tatalo atu ai ma valaaulia lo outou paia ma lo outou mamalu e susu mai ma talaau mai, tatou auai lea aso tuupoina aua le faamoemoe o si o tatou aiga. Ia teuteu ma faaleleia lo tatou lotoifale ma soalaupule ai nofo po o matai e si o tatou aiga sa fuafuaina. Ma o le a le taofia lava le faaiuga o le a tasi ai lo tatou aiga i lea aso i lou le auai mai. Ma le faaaloalo lava o lo o sinia lenei faasalalauga e suafa o le aiga sa Tafatoa e aofia ai Tafatoa Uaita Lima, Tafatoa Agasā Tafaleti, Tafatoa Iosefa Tafa Kesio, Tafatoa Laifa Lima, Tafatoa Fuamai Tafa Muavaa ma isi suli o le aiga sa Tafatoa o lo o nonofo i le aiga. E mo nisi faamatalaga faafesootai ane ia Tafatoa Fuamai o Tafatoa Fuamai Tafa Muavaa ia, ma Esther Tofilau Tevaga i numera ia o le a taua. O le 021 o 850 9095, 021 o 850 9095, po le 021 o 292 6670, 021 o 292 6670. Faafetai o lo o sainia le mafutaga le aiga Sa Tafatoa mai i Iva i le motu tele i Salafai. O le faasilasilaga mo le aiga Sa Luafau. Matou te faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa, tulou, tulou, tulouna lava. Ae i le ava tele ma le faaaloalo matou te faamanatu atu ai i le mafutaga a le aiga Sa Luafau, aemaise Paolo Magafa e malu ai si o matou aiga i le pitonuu o Tafito i Magiagi. O le a faataunuuina la tatou mafutaga e pei ona talanoaina i le maota o le Afioga i le Taitaifono i le 14 Pesalo Place i Otara I le Aso Toonai nei, aso 30 o Aukuso, i le itula e 11 i le taeao. Faamolemole manatua mai sau plate mo le tatou faamalositino i lea aso, ae mo nisi faamatalaga, faafesootai ane ia le tatou numera lea, o le 021 086 6178. 021 086 6178. Faafetai o lo o sainia le Taitaifono ma le Laulauafono. O le faasilasilaga mo le aiga Sa Luafau. Matou te faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa, tulou, tulou, tulouna lava. I le tele ma le faaaloalo matou te faamanatu atu ai le mafutaga a le aiga Sa Luafau aemaise Paolo Magafa e malu ai si o matou aiga i le pitonuu o Tafito i Maagiagi. O le a faatonuina lava le tatou mafutaga e pei ona talanoaina i le Maota o le Afioga i le Taitaifono i le 14 Pesalo Place i Otara i le Aso Toonai nei, aso 30 o Aokuso i le itula e 11 i le taeao. Ae faamolemole manatua mai sau plate mo le tatou faamalositino, ae mo nisi faamatalaga faafesootai ane ia le 021 o 86 6178. Faafetai o lo o sainia le Taitaifono ma le Laulauafono. O le isi a tatou faaaliga mo le pitonuu o Vaotupua i Falealupo. Faatulou atu Samoa i ou paia ma ou mamalu aua lau faasausauga. E faafualalafo se leo ma le faaaloalo tele ma valuvalusia aa o le fau ma le agaga maualalo i le paia ma le mamalu o alo ma tama fanau a Vaotupua i Falealupo. O le a faia le tatou fono i le Aso Toonai mulimuli o Aokuso aso 30 i le 12 i le aoauli i le toatusi masani o le 22 20 pa 22 West Coast Street i West Coast i Glen Eden. O le talosaga ma le agaga maualalo ia talaau mai tatou te mafuta i lea aso i le alofa o le Atua. Manatua mai lau lafoga masani aua le faamoemoe e pei ona atofaina o se fesoasoani aua le fausia o le malumalu a malumalu fou o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o le EFKS i Vaotupua i Falealupo. O le matou tatalo ia taitai atu i ai lo outou soifua, ia atoa ai ma so matou ola i le aso i le manuia, ae tatou feiloai ai i le alofa tausi o lo tatou Atua. Sainia lenei faasilasilaga e le faatamā iā Pastor Lamositele Puepuemai ma le Ofisa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai ane ia le au tusitusi i le 021 o 269 2626, 021 o 269 2626. Faafetai. O le faasilasilaga mo le aiga sa Savaii Naea Aiga Fealofani sa Tuiatua i Savaii. I le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai suli uma o le aiga sa Savaii Naea Aiga Fealofani sa Tuiatua i Savaii. Mo suli uma o lo o aumau i so o se tafa o Aotearoa nei, o le a faia le tatou mafutaga i le Aso Toonai nei aso 30 o Aukuso i le hall masani o le Mount Albert Senior Hall i le 2A Wairere Avenue i Mount Albert. Amatalia lea i le afa o le 11 i le taeao ma ai. Aumai lou aiga i le aso e faia ai ma tatou taaloga aua le tausia lelei o lou soifua maloloina. Faamoemoe i le alofa o le Atua o le a tatou feiloai ai i lena aso atofaina, faafetai o lo o sainia e le Taitaifono ma le Laulau. Mo le itumalo Siumu, e muamua ona faatulou atu Samoa o oe o le ao mamala. Faatulou foi sa o le au ositaulaga paia, tulou, tulou lava. A o se laolao lelei lenei mo lenei itumalo o Siumu i Aukila nei, le paia i, o Sa Somua ma Tama, Tuuu ma Lio le falelua o Tulafale, Utai le Uo ma le Faletolu. Mo lo outou silafia ua ausia se matatia fou i lo tatou itumalo mo alo ma fanau e ala i le taaloga o le lakapi i Aukilani. Tapena e taumata Tuuu ese ma le sa o lou fale fata tāua o tama whānau o Siumu. Ua faaigoaina o le tama o le lau mosooi. Ua maea ona faia tulaga masani o se au tau amata, faia le lotu le Aso Tofi faapaia le toniga, faalauiloa ai suafa o tama taaalo uma o lo o i ai e nisi o alo mai Aleipata, o Falealili, Savaii ma Apia, o lo o tu mai a latou tama whanau e fia fesoasoani i le tatou au. Samoa le tama a saunoa le tama iā Tunua Tofaeono Samu Tanuvasa mo le itumalo. Sa liuliu ala o le lupe i le kalapu a le Laumosooi i faaaloaloga sa faatofusia ai le itumalo. Ua i ai nei le tatou au totonu o le Asosi Lakapi a le Aukilani Samoa Niu Sila, sa taalo i le Aso Toonai na se i mavae atu ma tutusa ai ai ma le au mai Vaiala. E toe taalo foi le Laumosooi i le Aso Toonai nei aso 30 o Aukuso i le Aorere Park i Papatoetoe i le 1 i le aoauli. Tatou itumalo o faiva e tapuaia e manuia, maliu mai tatou maloloina faatasi e ta tāua lava le toese a nuu potopoto. Mo nisi faamatalaga faafesootai ane le 027 269 7426, faafetai o lo o sainia e Tofaeono Samuelu Tanuvasa, Tofaeono Tupuola Lafi Tula, ma Tuu Talaipa Tulapai Olo, ia, mo le itumalo o Siumu. O le isi a tatou faaaliga mo, le, mo faletoi i Satupaitea. I le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai le mafutaga a alo ma tama fanau a le tatou aiga i Faletoi i Satupaitea. O lo o alaala ma papaaao i so o se itu o Aukilani nei e faapea. E toe fia maua se tatou feiloaiga i le Aso Toonai nei aso 30 o Aukuso i le afa o le 1 i le aoauli aua nisi o a tatou fuafuaga sa fuafuaina. E fia faataunuuina i le Aso Toonai nei i le nofoaga masani o le 8 Lane Road i Weymouth i Manurewa. Mo nisi faamatalaga faafesootai ane le 021 o 840 9778, 021 o 840 9778, po le 021 262 9703. 021 262 9703, Faafetai o lo o sainia e Asiata Nu'usala ma Lautafi Sirapati o le Taitaifono o le Aiga i Faletoi i Satupaitea. Faasilasilaga mo le mafutaga a alo ma tama fanau o le uluai lā o le Talalelei Metotisi Sa Loga i Salelologa. O le a faia le tatou fonotaga i le aso nei nei, aso 30 o Aukuso, i le itula e 12 i le aoauli, i le hola le Ekalesia Metotisi Samoa i Papatoetoe, i le 19 No Burnside Road i Wiri. O le tatou fono lea e faamaopoopo ai a tatou saofaga e ala i Toga, aua le tatou faamoemoe i le masina fou. E faamanatu atu foi i tatou lafoga tuua o Iulai ma Aukuso. Mo nisi o le tatou nuu faatoa maua lenei faasilasilaga, faamolemole, susu atu i lenei aso tatou faasoa ma talatalanoa aua fuafuaga ua taatia. E mo nisi faamatalaga faafesootai ane ia le susuga ia Reverend Sione Tautua i le 022 1775 422, 022 1775 422, po o le afioga ia Muagutia Luamanuvae i le 021 0270 8467, 021 0270 8467, tatou feiloai ai le aso i le agalelei ma le alofa o le Atua. O le faasilasilaga mo le faliu le la, Aso Gafua aso muamua o Setema. E muamua ona faapoipoi laau tumanu i le paia o lau faafofogaaga Samoa o le ao mamala, a o lenei faasilasilaga e faapito mo le mafutaga a le faliu le la i le mamalu o matua uma ua papale i le sitiseni Niu Sila ua alaala nei i Aukilani. O lo o tatala foi lenei faatasiga i le Aso Gafua o masina taitasi i so o se tuaa sinasina o lo o alaala i le itumalo o Manurewa. O la tatou faatasiga o lo o sosoo mai o le Aso Gafua, aso muamua o Setema 2025 i le Manurewa Sports Centre, Mountford Park, i le 180 Weymouth Road i Manurewa, mai le afa o le 10 i le taeao agai le 2 i le aoauli. o le a auai le faipule ia Dr David Wilson e faamaninoa le tele o faamanuiaga a le Malo o lo o auala mai i le Vaega Faaupufai a le New Zealand First. O le a faapea foi o le auai sui o le Asa Foundation e fesoasoani ma lagolago atu i tuaa matutua i le faagaoioia o a tatou talosaga mo faamanuiaga a le Malo o Niu Sila. Faamanatu atu e faitaitai la tatou faatasiga aua sa tatou taumafataga mamafa o le aoauli. Mo nisi faamatalaga, faafesootai ane ia le 021 618 042. 021 618 042, ia, mo le mafutaga na a le faliu le la i le aso Gafua o le vaiaso fou, aso muamua o Setema. O le tatou faaaliga mulimuli pei ona taunuu mai mo le afioaga o Sapunaoa i Falealili. Faasilasila atu le paia o lo tatou nuu o Sapunaoa i Falealili, le afio o alo o Fanene, le malu o lo outou toafa ma upu i le loto i fale o Manu Samoa. O le a faataunuuina la tatou fonotaga faalemasina i le aso Toonai nei, aso 30 o Aukuso, i le itula e 11 i le taeao e pei ona autasi i ai lo outou finagalo. O le nofoaga e faia ai o le St Andrew's Community Presbyterian Church i le 18 Station Road i Otahuhu. O le a tapena fo, a tapenaina foi e le Laulau-a-Fono ia se taumafataga aua le faamalositino mo lea faamoemoe. Taitai atu i ai lo outou soifua i le aso ua atofaina ma le faaaloalo tele sainia e le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono a le afioaga o Sapunaoa i Falealili i totonu o Aukilani nei. O nisi la o tatou faaaliga ma faasilasilaga lea ua taunuu mai i lenei vaega o le aoauli, aua lava le logopui o lo outou paia ma lo outou mamalu. O e manaomia ni laupapa anagatā, lelei ona tapenaina ma saunia auā fausaga o maota ma so o se ituaiga fale. O le Wood Mart i Penrose ua iloga lana auaunaga ua va atu ma le 25 tausaga i le gaosia, kilivaina ma le auina atu foi o ana laupapa i atunuu mamao. Afio mai loa, 571 Great South Road, Penrose, pe vili le 021 246 5757 faafesili mo Chris Ulber. Laputaiga lona lua mo matua o pepe fou. I le taimi nei o lo o faatupulaia ai le talivivini i Aotearoa Niu Sila. E sili ona pipisi ma e mafai ona lapatia ai, lamatia ai pepe fou faatoa fananau mai, aemaise lava i le ono vaiaso muamua o le tuueseeseina ma le tinā, a o laitiiti tele mo le tui. O lea, afai o oe o le tinā po o se tausitama, caregiver, o le faia o le tui puipui o lau pepe mai le whooping cough i le taimi tatau, o le auala sili lenā e puipui ai mai le pisia, infection, ma faaitiitia ai aafiaga o le faamai. O tui e leai se totogi ma e faia pe a ono vaiaso le matua o le pepe fou ona toe faia lea i le tolu masina ma le lima masina. Ia faafesootai lau fomai masani e faamau pe puka aso mo tui puipui. Afai ua misia le tui muamua o lau pepe po o tui uma, aua le popole ae talanoa i lau fomai. Tatou puipui i a tatou oloa po o taoga sili ona taua. Tautuana le tui puipui, immunize. Talanoa i lau fomai faatuatuaina i se taimi vave. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Monroe mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele i tafatafa ane o le McDonald, a o Monroe i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Aua ne i misia le Father's Day Dinner a le Tui Samoa Manhattan i le aso Faraile aso 5 o Setema. Faatau se ofofo papa ona tou o lea e faasiva i le Tui Samoa Manhattan i le Tuatusi 941A Dominion Road i Mount Ruskell. $50 le ticket, e te fiu e tausami i lea po. Buffet menu, tatala le pa mo vaitaumafa, amata i le afa le 6 i le afiafi, agai atu i le leva o le po. O le a faafiafia le Tui Samoa Band i lea afiafi. Vili mai lisi mo sou avanoa i le 021 091 0788 021 091 0788. Faafofoga mai a tinā ma tamaitai totoa ma malolosi o le Pasefika ua latou laveaina le lalolagi. Faafetai mo a outou galuega lelei uma ua faia mo aiga ma tagata lautele. Ae peitai, e Tusa lava pe totoa ma malolosi tinā ma tamaitai, e latou te moomia lava ona fai a latou siaki faafoma'i. Afai ua 45 i le 69 tausaga le matua o lou soifua, faatonu nei loa sou avanoa e siaki fua ai ou susu mo le siakiina pe ua aafia i le kanesa o susu i le Breast Screen Aotearoa. Valaau ane i le numera 0800 270 200, auā o le faia o le siaki ma faaata o susu i le asō e laveaina ai outou mo a taeao. 105.3 Amo. O se vaaiga lenei talavou mo lenei taeao mai Aotearoa Niu Sila, ia aua foi lau nofo tapuai mai. Faafofoga maia. Ua mafaufau i le Komesina o Tautua a le Malo, le Public Service Commissioner, i se suiga tele e faia i nisi o Matagaluega a le Malo e aofia ai Matagaluega o Tinā ma Tamaitai ma Tagata Pasefika. E le o teena e Sir Brian Roach ona fai ai se suiga tele i le tuufaatasia lea i le mata i se Matagaluega tele e tasi, ma ia faaalia ai o filifiliga uma e faia o lo o tilotilo i ai, e aunoa lea ma le faia ae po o le teena o ni faaiuga. O lea manatu ua faia e ui lava i se faaiuga sa i ai e teena se suiga e faia e le Te Puni Kōkiri po o le Matagaluega mo Atinae Maori ma faailoa ai o faatinoga o Matagaluega ma igoa o le a tumau pea. Sa talanoa le Leitio Niu Sila i le Ofisa o le Palemia mo se manatu faaali e uiga i ni suiga e faaonofaia i Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Tagata e i ai Aafiaga Tumau ma Tagata Pasefika. Ae peitai, o lea talosaga sa faasino e le Komesina o Tautua a le Malo. Ma faamaonia e Roach, o lo o tilotilo i le faaleleia atili o tautua ma faatinoga a Matagaluega a le Malo e aofia ai ma le faapefea ona faamalosia atili o le vave mau fetuutuunai ma le lelei o nisi o faatinoga o tautua. A e foliga mai o lo o ia teena ma le atoatoa ia le faataapeina o Matagaluega i lona faaalia so o se talosaga e agai i luma, o le a faatumau lava nei faatinoga ma sootaga o a latou igoa i lalo ni Matagaluega tetele ina ia mautinoa ai le lagona o latou leo ma faaauau ana taulaiga ua le gata i aiaiga faatino o atinae ma le tilivaina o tautua. O le taitai o le patia le Act David Seymour, ua leva ona finau malosi mai mo ni suiga e faia i nei Matagaluega laiti e faasaoina ai tupe a le Malo. O lau papa mo faalauiloa o sui tauva tamaitai e toatolu i Aukilani mo faiga palota sa faamatagaina ma tusitusia faaleaga i ni faaupuga faamanualoto ma le faailogalanu. O nei sui tauva o tamaitai e toatolu mo faiga palota o le faigamalo faalotoifale Aukilani sa taulaia i nei faaleaga ua le gata i ni tusitusiga faamataga ae o ni sauaga faailogalanu tele tupe faaalu ai ae toe faamatau i le faatemokalasi. O Josephine Bartley, se sui usufono o i ai nei mo le itumalo faapalota o Mauga Kiekie i le Fono Faatonu o le Taulaga o Aukilani, ma le isi o tinā Samoa e toalua i le Fono Faatonu a le Taulaga Tele. Sa ia taua ai, o ana laupapa faalauiloa i le magaalo Captain Springs Road i lona itumalo, sa faamatagaina i faaupuga matautia. O nei tusisiga sa tusia i laupapa ua faaigoa ai o ia o se tagata puka, leai se aoga, ma se plastic poly. O le isi laupapa faalauiloa i le magaalo Trafalgar Street, sa faaleagaina i le aso lava ina ua maea ona faatuina. O le isi o tinā, o se tinā muamua lea ua tauva, a se taimi muamua lea ua tauva ai ma laina taufa o lona tupuaga o Samoa ma Niue, ua faa'ipoipo i le tamā Toga. Sa ia faaali ai o se faamatagaina o ana laupapa ua aafia tele ai. Aemaise ai o se taimi muamua lea ua tauva ai, ma o se taimi sa mitamita ai lona aiga e pei ona fesoasoani ai i le faatutuina. Ma ia tou manatunatu ai pe i ai se sao o le faailogalanu i nei faiga. Ae o le tamaitai papalagi e sui tauva tutoatasi le itumalo Howick i Aukilani Saute, Beau Burns, i le popole i ai nei tusisiga faaleaga i laupapa o lana faalauiloa, ma ia faaigoa ai o se mea ua masani ai faatosina i faiga faigamalo faalotoifale. Ua manao ia le Ofisa Faapitoa e suesueina e maliu po o le Coroner i le vave faia o se suiga i Tulafono i le avea ai o ofu faaola po o life jackets e faatulafonoina le ofuina mo tagata fagogota i luga o papa. i le maea ai o ni alii e toatolu sa fanola i se tasi o nofoaga pito i matautia mo faigafaiva i luga o papa i Waikato. O Aokuso o le 2023 e toalua ia tagata, ma le amataga o le tausaga talu ai, e toatasi sa tafia ese galu ma malelemoai i le nofoaga a le Papanui Point a o faagogota ai a latou ofe. E le i lalo ifo ma le 18 ia tagata faifaiva sa fanola i le va o le 1980 ma le 2023. O le toatele o i latou e tele le tomai i faigafaiva e agai mo faigafaiva i taimi o le lelei o le tau. O le Aso Gafua o le vaiaso nei, o se tagata sa palasi i lalo i le papa lea e oo mai lava i le taimi nei e le i maua le tino e pei ona lipotia ai. Sa faalia ai e le alii suesue faapitoa i maliu, Coroner Michael Robb, o lo o i ai ni faailo o ni lapataiga i le matautia o ni faigafaiva i luga o papa mai i ni galu tetele. Ua ia logo ai tagata e ofuina ia o faaola. Faalia Robb, e leai ma se isi o i latou sa fanola sa ofuina se o faaola, e leai foi ma se isi sa malemo a o fagogota i luga o papa ma tafefea ese ai i so o se vaega o Niu Sila e ofuina ni ofu faaola. Ma ia taua ai o le faatulafono mo so o se isi e ofuina ofu faaola e fagogota i luga o papa e pau lena o le auala e faatupulaia ai le avanoa e faaolatia ai. O le mafine sa toe tulai i le faamasinoga i le aso ananafi i le sootaga ma le tino maliu o le pepe sa maua i le nofoaga a le Albert Park i le talaga o Kilani. O lea mafine e 36 tausaga sa muamua tulai i le faamasinoga faaitumalo i Aukilani i le aso Gafua i luga o le video o lo o molia i lona nanaina o le tino o le pepe ma faatonuina ai e tuulima atu lona tusi folau i leoleo. O le tino maliu o le pepe sa maua i le taeao o le Aso Sa e se tagata faigaluega ma valaau ai leoleo. O lo o tafia le faailoa o lona igoa. Ae o le aso ananafi, sa toe tulai ai i luma o le faamasinoga i luma o le alii faamasino Judge Simon Lance, faatasi ai ma se vaega o ni ana aulagolago sa i ai i le nofoaga o tagata faalogologo, lea sa e tautino ai le leai o sana agasala. Taaloga o le mataina o le taaalo a latou tama talavou ua musaesae ai le tutunuga o le fetu pupula Roger Tuivasa-Sheck o le Warriors i le mafai ai e le kalapu a le Warriors ona tele o se faamatau i le taamalosaga o le suega siampina o le taamalosaga a le NRL o lenei tausaga. Tuivasa-Sheck sa manumalo i le siampina i le 2003 a taalo ai mo le kalapu a le Sydney Roosters a o fou ma talavou foi lona foliga, ma ia faasusulu ai le malamalama i se vaaiga i le lakapi liki i lena vaitaimi. O le tele o le malamalama o Tuivasa-Sheck ua fesoasoani ai i le toe taitaia o le Warriors i le ausia o le taamalosaga o le suega siampini o le tausaga nei. O le Warriors ua mau lona aofia ai i au e fa pito i luga e tauivi mo le suega siampini i lenei tausaga ina ua misia le tausaga talu ai. Faaalia Tuivasa-Sheck, o le mataina o le taaalo a latou tama fou ma talavou, ua mafai ona ausia le tulaga ua i ai nei le au, ina ua sitepu i luga le latou taaalo. Tama e pei o Leka Halasima, Demetric Vaimauga ma Tanner Stowers Smith, e pei ona uluai filifilia i le au numera tasi a le Warriors i le tausaga nei. O Tuivasa-Sheck, 30 tausaga, lea sa manumalo i le taui o le tama taalo a le NRL a Dally M, ma nisi o taui sa manumalo ai i le NRL lea, ua vaaia le maate o lana taalo i le tausaga nei. Ma ua ia faaalia foi, o lo o avanoa lava e toe sii i luga lona lima e fai ma sui o le Toa Samoa mo le taamalosaga a le Pasefika i le faaiuga o lenei tausaga, ae taatia atu lava i lima o i latou e faia le filifiliga. E foliga mai o le toe auai o Melina Salale le faatosina a le aulakapi a tamaitai a le Manusina a Samoa i le taamalosaga o le Ipu o le Lalolagi a Tamaitai Egelani ua faamutalia nei. E tolu taaloga ua faasala ai Salale e le taalo i le maea ai o sana pue faasolitulafono ma faasala i le pepa lanu mumu i le latou taaloga muamua ma le Wallaroos a Ausetalia i le Aso Toonai. Sa teena e Salale ia le moliaga o le pue ma tautia i lea taaloga sa faaiina ai 7-3 i le leai i le malae o le Salford Community Stadium. Sa faia i ai le iloiloga a le Komiti Toe Iloilo o Taaloga Taaalo Faasolitulafono po o le Foul Play Review Committee ma talosagaina ai le faasalaga lava lea tasi. Ae peitai, sa faia le faaiuga a le tamaitai taalo e na te le taliaina lea faasalaga o le pepa lanu mumu. O lea faaiuga a Salale sa limataitaiina ai loa i le auina atu O le mataupu i le iloiloga atoatoa a le Komiti o Tulafono, le Disciplinary Committee, e Taitaifono ai Philippe Cavalieros o Farani, le sui muamua o le aulakapi faava-o-Malo o Egelani, Leon Lloyd, ma le laufali muamua a Aelani, Donald Courtney. Ina ua maea le toe iloiloga, ma tamamau ai loa le laulau e tumau lava le faasalaga i le pepa lanu mumu. ma faamaonia ai e tolu, e tolu taaloga o le a faasala ai Salale e le taalo ai, ae e mafai ona palasi i lalo i le lua pe afai lea e faia ni, ni ana aoaoga i le faatonutonuina o lana pue po o le coaching intervention. O lea faaiuga e le mafai ona toe apiliina, ae talu ai e toe lua taaloga a Samoa o totoe i le latou pulu, o le isi taalo i ma Egilani o talimalo nei, lea e favour e manumalo i le taamasaga. O lona uiga, o se avanoa e toe taalo ai Salale e foliga mai ua uma. Afai e te vaai se tasi o le vaega o faiaoga o tāmomoe i totonu o le malae ma ni lolo e masagoina suamalie mo Leila Sae i le taamalosaga o le ipu lalolagi o faasolo nei Egilani, ae ua tāmamau lea tamaitai lusi foueti a le Black Ferns, e le o se tausiga faapitoa e faia mo ia. O le tamaitai Samoa malosi tele ana taalo i le tulaga lusi foueti. Sa maua e aafia i le mai suka ina ua fa ona tausaga, ae na te le o tufauina lea ma'i e taofia ai o ia mai le avea ai ma se tasi o teine maoae i le lakapī ma fai ai ma sui o Niu Sila i taaloga i le kelope. O Sae faamautu i Manawatu sa taalo i lana uluai taaloga muamua mo le taamalisanga i le ipu o le lalolagi i le Aso Gafua, lea sa ia taitaia ai lana au i se taalo malosi i le manumalo 54 i le 8 a Sepania. O le 15 i ai lea o ana taaloga faitaulia mo le Black Ferns, ina ua maea lana uluai taaloga muamua mo Niu Sila i le taaloga ma Ausetalia i le lua tausaga ua mavae. Sa ia tautino ai le vaega o tala a le staff, e tusa ma le 20 tausaga talu ona maua le mai suka, ma e tele ni tapenapenaga ma ni faaiuga e faia pe a sauni taalo, e aofia ai ia tui e faia ma isi uma lava mea e manaomia, ma ia taua ai afai o lona tino e lelei, o lona mafaufau foi e lelei, ma saoloto ai lana taalo e aunoa ma le popole i isi lava mea. Afai la e lelei lou loto, lelei lou mafaufau, e ao foi la ona sao ma lelei lau paloka Samoa. Fai ma le sao, fai atu foi. Tala na o lenei aso. Maua se aso fiafia i tagata uma, manuia le aso. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. faamalie o Makuisa tautali fa mea o le vaitaimi nei, ia o le sasalo lava po o le sasalu o lau telefoni. Ah, e le o toe faia ni tusi e ma e le o toe faia foi ni tatou ualesi foi e ah. Ia pe tuli lau ave feau po o lau spy e alu momoli ia le lau feau foi lele i o i le tamaitai po o le alii. Ah, tele lava ina maimau ai tupe a si outou aiga i la aso ua talosia e te le o toe gau ai i lenei vaitau o le talutalu fou lea ua tatou i ai. Ia, ua tele foi aga maua ai isi ma isi. Faatalofa atu ai i le uso ia Frano lenei ia Wauli, ia ma lau tama lea o e foi, a Pesamino Leuta. Ioe, tau faaeteete le mea lena o le talatalanoa i le isi telefoni ae nana le isi telefoni. O lea ua 21 minute ua tea nei le itula e 2, faafetai atu ia Seiuli mo a tatou talafou. O lo o faagasolo atu pea a tatou faamanatu mai le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota ma tele o vaega o lo o faapea lea ona faaaogaina mo le faiga palota e pei ona sauni atu ai Samoa i le aso a I le taeao. toe taliu o le tatou polokalame i lenei afiafi, o lea ua mafaatasi ai foi ma le sooupu o le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, le Afioga Semutafa Malolo Lima Vaepule, ia, i tulaga foi e pei ona i ai le tatou polokalame masani, ia, o Faiga Palota Samoa 2025. Faatalofa atu Semutafa lenei vaega o le afiafi, malo le soifua manuia. Malo foi le soifua manuia Seuga mai Vasa, ia ma le tatou polokalame faaauau, aemaise o paaga o eseese lava fale televise ia ma latou o lo o maimoaina le tatou polokalame. Fiafia e ofo alofa atu i lenei foi vaega o le afiafi ma le faafofoga, ia ma le maimoa mai. Ia faafetai o lea foi ua maua le avanoa e tau talatala ai nisi o tapenaga ia o lo o i ai ia le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia a ua tatou i ai, lea ua tatou savalia le vaiaso o le faiga palota. Ia, moni lava, o le aso Lulu tatou palota muamua, ia manatu foi o le avanoa mulimuli lenei mo i tatou, ia e faamanino ai foi ma faamalamalama nisi o vaega, ia aua lava foi ia le i latou o lea sa talosaga mo le tatou palota muamua, o lea ua tapena, ia mo lo latou faiga palota e ao ona silafia lelei ai. Sao lelei lava. Lelei, o le tatou palota muamua o le aso Lulu, a, ia lea foi ua maea lava ona tapena e le Ofisa ia le lola mo latou ia e palota muamua, a, po o i latou lea sa talosaga mai, ia e aofia ai ia Upolu nei faapea foi ia le motu tele i Salafai, ia aemaise o tatou fale palota faapitoa lea o lo o faatino, e faatino ai ia le palota muamua i latou foi lea e palota i itumalo palota, ae palota i Savaii, lea i fale palota faapitoa lea e tapenaina i Upolu nei, ia i le Team 1 ma le Team 2, ia a o lo o faagasolo lava ia le faamoemoe, taitasi lava fale palota i itumalo uma lava e 50, 50 itumalo ia la faatino ai le faiga filifiliga ona e tasi le itumalo lea ua leai se latou palota tele, se latou faiga palota i ai e pei lava foi ona i ai. Ia o le taua lava ia o le silafia o le tutusa lava ia le faatinoga o le agai atu e faatino le palota i le palota muamua ma le faatinoga o le palota i le palota tele, a, pei po o le palota aoao, o le faaleoga, o le tauga lena lea i lalo o le Tulafono o le palota aoao. Lea ua i totonu o le fale palota ia tagata nei. Lea ua i ai malu o le Malo, ua i ai failautusi a sui tauva, ma le aufaigaluega loa lea e faatinoina ia le, a, le, le palota. E i ai le PC, o ia lea e feagai ma, ma le sueina o le lola, ia o le IT, a, vaega na foi lea le suea ia le tagata i luga o le o tablet foi lea pei ona i ai. Ia o le AEO, po o ia lea lea e vaaia ia le fale palota. A, latou la na lea ua i totonu o le fale palota, ia ona fai mai loa, e fai mai loa le tagata lea e taitaia pe vaaia le fale palota, le AEO, ia, ta le 8 ua tatala le tatou fale palota, malu o le Malo faailoa mai, a, ia ua tatala aloaia ia le tatou palota, agai atu loa i totonu. Galuega foi la a le sui lea e vaaia le fale palota, ona ia lea e sau e tatala le pusa palota, a, a o le i agai atu ia le mamalu o le atunuu e faatino le palota, e na te tatala muamua le pusa, ona faaali lea i, a, faaali i failautusi o sui tauva, me i kau lava pe toalima toaono sui tauva, lea i totonu uma i i ia suiga o sui tauva, e tilotilo e le o i ai ni pepa palota i totonu po o a lava nisi, e empty le pusa. A, ia lea foi ua tatou faaaogaina pusa ia faa, lea ua i ai i le taimi lenei, a, ia e iloa atu lava e leai ni pepa o i totonu, ia ae alu lava i ala masani lena e tatala le pusa, faaali mai ia i komiti ia failautusi a sui tauva, ia ona ioe atu foi lea o failautusi, a, sao lelei ua tatau ona faagasolo le galuega. Ia ona faagasolo atu lea i totonu e faatino ia le galuega masani lava e pei ona i ai, le au atu ai sue muamua le suafa, maua i luga o le lola, ia po o luga foi ua lei le tatou le fesootaiga lea ua fai nei, ia luga o le tablet lea e maua ai le lola, sue le lola ata lea i i, lea, ia, vase ai i ina, ia, tau le numera, numera o le lola, ia, valaau, ia sue e tagata lea ia le numera o le lola, ia vase, ia valivali ma le tigilima, tauaau ma le pepa palota, faailoa i ai ia sui tauva uma, agai le tagata e fai lana filifiliga. Ia, pei o le faagasologa lena e faasolo ai ia le palota i le palota muamua, faapea foi ia le palota tele e pei ona i ai. Agai atu ia le po o le tama ma le tina matua po o se isi e i ai ia aafiaga tumau o le soifua, le ituaiga tagata foi lea e tatau ona i ai se isi e na te fesoasoani i le faiga o le palota. E le alu la oe, a pe lea ua o au e i ai ou manaona i aafiaga tumau o le soifua o au, o lea ua ta o, e le mafai ona ta o e fai e fai le palota. E alu le tagata lea e i ai aafiaga tumau o le soifua po o le tama ma le tina matua ma le tagata lea e vaaia le fale palota, le AEO. Ia e o i o, o laua na e o i o e molimauina ia le faiga o le palota a le tagata, ae fai lava e le tagata lea ia lana palota. Ia. O a ia vaega e fai ai lau palota, aua o lea sa masani lava tatou i le alu atu togi. E i ai nisi o vaega ua suia nei e le tatou ofisa. O le taimi lava lenei ia, o le tulaga lava ia o lo o faaaogaina i le Tulafono o le faasao, o le tick, ese mai le ekisi lea sa i ai i le faasologa i tausaga ua mavae. Ia, ae e pei e le mafai lava ona aveesea i mafaufau, tulou, o tatou tagata le ekisi, e pei a talanoa lava, e talanoa lava i le ekisi, e le toe talanoa i se faasao. O vaega ia lea e aoga, e taua foi i le faafofoga a le atunuu ma le tapena atu e fai lau filifiliga. E talia le faasao i totonu o le pusa. Matau a faapea e toatolu ia sui tauva o le itumalo, lea ua tuu o latou ata e tofu lava latou ma le pusa, faasolo i le faasologa lea o le A, E, I, O, U, a e oo lava i le V. Ia faapea la o le sui tauva e amata i le A lona igoa, muamua i luga, sosoo atu, a faapena. I totonu o le pusa, lea e i ai suafa, i ai ma ata, ia, ma pusa o le fai ai le faasao. Ia, ae o mea ia ua faaaoga i le taimi lenei, e taulia le faasao. A alu atu mai foi le pepa palota e le o faasao, a la e fai le ekisi. I le tagata lava la e tasi lava le tagata la e fai lau ekisi, taulia. E taulia foi le togi, togi foi le le tika, le togi a foi le le se faailoga piriota. La e taulia ia vaega ia e tolu e tau ai le palota, o le palota aoga i totonu o le pusa lea, ua i ai le pusa ma tamai pusa ia e fai ai lau faasao. Ia, o vaega na lea ua tilotilo i ai le ofisa i le taimi lenei ma le faitauina o le palota e aoga. Ia, o vaega na e pei ona i ai. La e la ua malamalama i Failautusi a sui tauva, aua lea sa faamalamalama i ai. La foi ua malamalama i ai le aufai palota, aua i le taimi mulimuli lea e faitau ai le pepa palota, ia faaali foi lele a. Ia, o la ua iloa, o le palota e aoga, a o le palota lea ua le faaaogaina, pei o le tulaga lena. Malo, faafetai. Ia, leaga o lea ua tele lava foi nisi o le tatou atunuu ua tapisa e taulia ma le ma le togi i fafo o le pusa. E fea ona oo ai lea saunoaga i lena vaega? Togi i fafo o le pusa. Le, oi, oi, se ke lo fai mai togi i fafo o le pusa. Ma le Ia, po o le laku e e fai lau ekisi. I fafo, i fafo o le pusa ua le laku. Fai koko, Sao lelei, ae fai i fafo. Ia, o le tulaga la lena, e iloilo lelei la, iloilo e le tagata lea vaaia le fale palota, ma failautusi a sui tauva, ona faapea e fai i fafo. Ia, fai pea le tolu lea faataitaiga, faapea lava ua ta kusi i fafo i i, le tagata lea e pito i lalo. Lona uiga o le a se faatatau o i ai? O la e ono, e ono aoga, leaga e le faapea o kusi i i pe kusi po o se isi, le kusi tonu e autafa o le pusa, o le suafa ma le igoa ma le ata lea, ia po o fea lava. A o vaega na, e iloilo i le maliliega fai faatasi a le fale a le tagata lea e vaaia le fale palota, ma failautusi a sui tauva. Ia le tulaga lena e pei lava ona i ai, a o totonu lava ia o le pusa lea e talanoa atu ai, tatau lava ona, tatau ua leva ona tatou fai palota, e le tatau ona toe tupu lena mea o le, o le alu atu, ia pe te alu atu osiosi pe ti totonu ae vase lava, ua e tagu ma vase uma ia pusa e tolu, ia e faaleaogaina. A o le tatalo, maimau, maimau le palota, maimau lou tautiga, o le a leai sou leo e lagona i upufai a le atunuu pe a e faia lena tulaga foi lele o le faaleaoga e tupu ai le faaleaogaina o le palota. I le taimi ma le aso o le palota, e sa ona e laeiina se ofu e i ai se igoa o se Vaega Faaupufai po o luma po o tua, o le pito i tua o le ofu, po o se, o se ofu o la e i ai le ata o le tagata tauva. Ia, e le gata i laei, ia, ae o mea ia o pulou, o faamalu. E le faapea e faasa, ae sa ni alu atu ma se faamalu o la e tusi ai i luga o le faamalu, ia le igoa o se Vaega Faaupufai, ia po o le igoa o le isi tagata, po o le a lava sina sign foi lele e tau mai pe se slogan foi lele sa faaaoga e lena tagata e fai ai lana faalauiloa. Do you remember our McDonaldland friends? Take a trip down memory lane when you order a McDonaldland meal. With your choice of a quarter pounder or 10-piece chicken McNuggets and the new Mount. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamauliloto mai le kamupani o le City Car Tuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu totogi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 7272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. City Cars NZ. O manaomia e oe po o se isi o lou aiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vaetamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga, e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le matou Facebook ma le upega tafailagi i Molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services ma talanoa ia Luisa i le 09 262 3253, 262 3253 po o le 021 151 0005. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Na pau tagata aloaia lea e i ai a le sui tauva, o ana failautusi. O ana failautusi, leaga foi lea na avatu le lisi, ia o suafa uma o failautusi, sa faatauto foi, aua e faatauto failautusi, ona i ai lea o latou, pau la ia o tagata foi lele aloaia a le sui tauva, e le toe i ai ni komiti i fafo. Na o totonu lava o le fale lea e i ai failautusi a le sui tauva. O failautusi ia, e toe omai uma lava i i i Tuanaimato i le faitauga aloaia. O le uiga o le tala, e le toe i ai ni komiti i fafo a le sui tauva. Pau lava ia o sui vaaia o le sui tauva, o ana failautusi la i totonu o le fale palota, o ana failautusi foi na i o i le taimi o le faitauga aloaia e pei lava ona i ai. E ala ona faasa lena tulaga i komiti i fafo, leaga foi lea ua uma le taimi o le faalauiloa, lea sa fesoasoani ai tagata nei e fai faalauiloa a le sui tauva, ae leaga o lou nofo i fafo, e te nofo mai ma e faalavelave i le tagata lea o le a fai lana filifiliga. Ae vaai atu ua te i mai tatou o i o lea e gaogao o. O le a te ua piki foi lau taavale e ave i o. O le va lea e sau mai i i, e te toe nofo ai ma toe, ma toe foi lele toe usuia le tagata lea, tautuana palota mai ma le mea lea. Le mea lena e ala ai ona sa, pau tagata aloaia le sui tauva o ana failautusi. E le toe i ai ni komiti i fafo mai le taimi atoa o le palota e oo lava i le uma o le palota. Ia manatu o le avanoa mulimuli lea Seumanutafa, ia i le ofisa foi, ia le gata foi lea ia o le afioga i le Komesina, ia a tapena ai ia le tatou atunuu mo lana faiga filifiliga. Mai le Komesina, Komesina Lagolago ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota o le matou tatalo, tatalo mai. Manatua ane le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i a outou talosaga i lenei vaiaso, a o alofaiva i le galuega o lo o faatino nei ina ia maua se tatou faigamalo, maua ni taitai o le tatou atunuu, taitaia Samoa i le isi 5 tausaga. Ia ma le faaaloalo. Ok, faafetai Seumanutafa mo. Ata e Satani i le au 21, uma loa o le palota tiai mai latou faafasifa'i e le au sui tauva sa o i le palota faatoa. o le sui malo i le anoanoai o le pelo. Ana le ai matou, e tele malo, ma le leiloa e le sui o le au anti-keriso. E pati i le sui malo ae sa palota ia Amo. O lea ua toe 20 minute ona tala o le itula e 3 tala 3 au tatou tatou tala i Vaifanua i le gata Samoa lenei foi ia. Ua uli ia atonu o le lau taunuu ia matua ma avetaavale i loto a foi o aoga a le whanau e piki le whanau i le taimi e tuu ai aoga i totonu o Aukilani ma so o se pitonuu o Niu Sila i lenei foi aso tofi le aso 28 nei o le masina o Aokuso 2025. E pei ona e maimoa ma e faafofoga atu i ai i le polokalame na le WT Media ma le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota. Manaia foi le isi vaega lea na ou faalogo atu nei au ia i ai. Ah, i le aso a taeao, e faasa ona alu atu se tagata palota ma se mitiafu po o se ofu o lo o pipii ai se igoa o se vaega faaupufai, ia po o pipii ai le ata o se sui tauva. Ioe, e le gata la i le ofu, ae aofia ai foi ma le pulou, alu atu ai ma le faamalu. Ah. Ioe, e faasaina le alu atu o le tagata palota i le aso a taeao i so o se fale palota ma se ofu po o se mitiafu o lo o pipii ai se igoa o se vaega faaupufai, ia po o pipii ai se ata o se sui tauva. E le gata la i le ofu po o le mitiafu, ae aofia atu ai ma le pulou atoa ai ma le faamalu. Matautia le mea lea ua i ai tatou i Samoa. A o le mea ou te fai atu ai, a, i le tele o le mea pueata lea ua i ai. O lona uiga, e le mafai ona alofia e se tagata ia lea tulaga. Ea, atonu la, o le mea muamua e fai, o le faaleaogaina lea o lana palota. A, ia se i vagana ai ua tuu i ai le avanoa, ia koe alu i le tou fale. A, koe laalaa i uka i o le maumaga e alu e sui mai lau la. A faapea la o lea na tu foi lele i fafo o le la i le taeao po, ae toe fai atu i ai ia malu o le Malo, susu lau susuga foi lele e alu e toe sui mai lou laai. Ao, ia lona uiga ua amata foi la ona faaisaisa ai ma le taeao po a tatou. A, a o vaega uma ia, ou te ofo au ia. Ioe, ou te matuai ofo au ia i le lē utagia mai o ni faasilasilaga, o ni faaaliga ua leva ona taulogologo atu ai ia le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota. Ia ua taki ia tatou i nei ua tatou le o. A. E tele lava tatou tala e tatou te le o. Ioe. Ia, ae o tatou ia e sauni e palota pe afai o lea e te mafuta mai i Samoa. E pei ona i ai ia TV Uta ma le toatele o tatou lea e mafuta mai i ina i Samoa. Afai o lena ua uma ona ta faalelei po o lou ofu fou lava, ae pipii ai i luma le, le igoa o lau Vaega Faaupufai. Talofa e. Keu faalelei se i uma ona fai lau palota. Ia ona e sau lava lea o oe, ofu solo i totonu o le tou itumalo. Ioe, ina ne i te i ua alu atu i o, ia toe faasolomuli mai ai oe i tua i le aso a taeao, aua e faasaina. E le gata i le mitiafu, o le pulou, ia faapea foi le faamalu o pipii ai le igoa o se Vaega Faaupufai po o le ata o se sui tauva. Manaia tele lea. Ah, tatou taaalo mamā. Ua le toe taaalo palapala se isi. Ioe, talofa e. I peau vale. le Samoa e ua e lalelei le vasa. Lalelei oe inu o le vasa. Samoa e ua e lalelei le vasa. Lalelei oe inu o le vasa. Ou te mitamita i lou lelei so se mea, so se mea, oe o le penina. Aia faapea taua e ona le fanua, ona tasi i tia le igoa Samoa ko Tasolo ia, o i tupulaga e o te ole. Le i e fia faa-Europa. Naunau ia e maua le poto sili, sili sili, aua ne'i aoao na o lou ua ia sili sili lou loto. Lou vai safe, lou vai taele, e pei o le iona, lona malulu tele, a e faamalu ai, e te ai lou vaivai, o lou mafatia, ia feau safai. Lou vai inu, lou vai kikiu sili, e malulu, pei se aisikulimi. A e taumafa ai, e te olioli, pe ua e guti i se fagu se poti. Ua sili la fafina i mea tauluga. Ua manana ia tele ona falesa. Ua faafua tonu mai mauga, sasa e i sisifo, Metotisi la mosa ma le Katoliko. O le tofi o le teine Samoa ia malamalama le taiga o le sua, le paluava ma le sulatoga ia manatua. Ia manatua. O tupulaga talavou i nei aso, ka se manao faaalia le malua e tia le faa-Samoa ua na o le nanu. Faamolemole se o te fifi lau malu. O le tofi o le teine Samoa ia malamalama le taiga o le sua, le paluava ma le sulatoga ia manatua. Ia manatua. A o tupulaga talavou i nei aso, ka se manao faaalia le malua e tia le faa-Samoa ua na o le nanu. Faamolemole se o te fifi lau malu. Naunau ia e maua le poto sili, sili sili, aua ne'i aoao na o lou ulua ia sili sili lou loto. Ioe, siufoga malie o uaina o lenei vaega o le aoauli ufiufi lau malu o le malulu a ioe. E te ua iloa koe le a mo le mea o le foi lele o le afaina o nai ou tuli. A talofa atu i le afioga ia Leuluaialii, a le mafuta mai lenei vaega o le aoauli. Ia, ma outou male faatasi ma le tatou polokalame Siueva Vili. O mai o le kapu vai puaa. Malaga ae faasupo. A, lolo i ai ma singa kali. Ae pe i niu mai la le faalifu kalo po o le faalifu fai. A, ioe, afe atu loa i gā i se fale meat, ia ma se fale foi lele e maua ai ni ma ni mea na o fualaau faisua. Kapu vai, a, ai ia mamā la le mea o le fulufulu o le puaa se i tulou. Ioe, ma tautuaga ma tatou ia e faia le mea lea o le ulu puaa tao faamolemole. A, se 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 kai tau faamamā ifo alii ia. A, oi lele ua na e avatu lava le seleni. E le o palapala le seleni na e avatu, na e avatu matua mamā. Mea fou. Le saolotoga po fea o i ai Le olaga sa o musu ai Ua oo mai Ae po o le a ea le mafuaaga Ua taugata le soifuaga Le atunuu o loa tagi mai ala Taʻitaʻi o si o tamalo Talinga e fia faalogo Sou siʻu fofoga seʻi mapu ai Lou vaivai Ae aua e te faatemeteme Vaai mamao le lautele O lo o tau faatoalota Laueleele Si o tauaga fiafia Samoa A o taumafa nei soloa O ola e ua lauiloa Ua soa i le lalolagi atoa A o si fai leve toai le moa Ma le miti le patuamoa Masina ia e teuteua Le mea atoa. A mafaufau i aso alu i nai tua Ua mavae atu le taumafaiga pe la ea E lava se gagu Le filigao ma le alofa Ia Samoa nei pologa Vaai lou faavae o le suafa O Ieova. Si o taoga fiafia Samoa O taumafa nei soloa O ola e ua lauiloa Ua soa i le lalolagi atoa A o si fai leve toai le moa Ma le miti i le patuamoa Masina ia e teuteua Le mea atoa. tinaia e teuteua le mea atoa. Masina ia e teuteua le mea atoa. Faatalofa atu o tatou tala fou nei mo lenei foi aso. O le tamaitai na maliu a o i ai i le vaavaaiga a leoleo, ua taua i lipoti sa fana e leoleo i le taser i ni nai itula muamua atu a o le i maliu. Talu ai sa ia faia ni gaioiga e afaina ai lona ola, ma sa ia faamatauina foi le afaina ai o isi. O se faamatalaga mai le Commander Superintendent a le itumalo Canterbury, Susuga Tony Hill, na ia taua ai, na oo ane le lipoti i leoleo pe tusa o le tasi le vaveao o le Aso Toonai, i se vevesi o lo o tupu i se fale i Rakaia, o se tamaitai o lo o faasuaava, ma o lo o ia te ia se naifi o lo o amata ona afaina ai lona tino, ma ia faamatau foi ona faaaogaina o lenei naifi i isi. Sa taumafai e leoleo agai i lenei tamaitai ina ia tuuese le auupega o lo o ia uuina, ae sa le i mafai, o lea na faaaoga ai loa le taser e fana ai. Ae pe tusa o le 6:50 i le taeao lava lea o le Aso Sa, na maua atu ai le tamaitai lenei i lona sela ua i ai se tulaga faaletonu, ma valaau ai loa e leoleo le auaunaga a le St John ma oo atu e taumafai e toe laveai le ola o lenei tamaitai, peitai e le i manuia. Na faailoa atu nei le maliu o lenei tagata i le coroner ma le vaega tumaoti e iloiloina tulaga o amioga taualoa a leoleo mo a latou suesuega. O lo o tetee le tamaitai na tulai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i Aukilani i le Aso Lulu. O ananafi lea i moliaga e fesootai atu i le alu o le toto lea na maua lona tino, ua maliu i le Albert Park i le Aso Sa talu ai. Na muai tulai le tamaitai lea i le Aso Gafua i le Faamasinoga e faaaoga ai se video link, ae le i faia ai sana tali i ona moliaga o le natia o le tino oti o se tamaitiiti. Ma na tapa ai foi le tuuina ane i leoleo o lona tusifolau e taofia ai, ae sa tatala pea i tua i lalo o ni tuutuuga ma taofia le faailoa faalauaitele o lona suafa. Ae ina ua toe tulai i luma o le Faamasinoga i le aso ananafi, o lea na faaleo ai lana tali e tetee i ona moliaga. Taua i lipoti le auai atu o nisi e lagolagoina lenei tamaitai ina ua toe tulai i le Faamasinoga ananafi. O lo o faagasolo pea la suesuega i lenei faalavelave ma o lo o talanoa atu leoleo i nisi o lo o iloa lenei faalavelave ina ia taumafai e faamautu faamatalaga uma e lagolagoina ai le mea tonu na tupu. O le Aso Gafua lea sa faatulaga e faia ai se taotoga e faamautu ai le mafuaaga lilo o le maliu. Ma e leai foi se isi tagata o toe agai i ai suesuega a leoleo e ese mai le tamaitai ua tulai nei i le faamasinoga. Saunoa le tamaitai pulenuu lagolago o Aukilani, Desley Simpson, o se tulaga na faatea ai o ia ma faanoanoa ai foi ina ua maua le tino maliu o si nei alualutoto ma o lo o taumafai foi e fesilisili atu i lana aufaigaluega mo nisi o silafia ni faamatalaga o lenei faalavelave. E fa tausaga ma masina e lima lea ua faasalaina ai nei faafalepuipui se alii e 53 tausaga le matua, ina ua ia ioeina ona moliaga e 14 o lona faatino o ni amioga mataga i fanau iti ma faia ni mea faitino e fesiligia le talafeagai po o objectionable material. O le alii lea o Timothy Fisher na ia faatino nei amioga faasolitulafono i fanau iti a o faafaigaluega ai o se tama o le Kerisimasi, Santa, i nisi o Westfield Malls i Aukilani. Faailoa le faateia o le kamupani Ausetalia sa latou faafaigaluegaina le alii, le Seen to Believe, ina ua aliae ana soligatulafono nei, ma ua aliali mai ai, e le i faia e le kamupani se sailiiliga maeaea aemaise ni lipoti mai leoleo mo lenei tagata a o le i faafaigaluega o se Santa i le Westfield a Manukau, Westfield a Newmarket ma le Westfield a St Luke's i le 2022 ma le 2023. Ina ua faia suesuega o lenei alii, na iloa ai e foliga sa ia nanaina ona moliaga sa i ai muamua i lalo o le Clean Slate Act i le taimi na apalai ai e lesitala i le Teaching Council, ma na toe faia ai foi ni ana amioga mataga i teneti aoga a o galue i se kamupani tumaoti e faia ai aoga afiafi a tamaiti po o after school tutoring. Taua le Faatonusili o le Seen to Believe, Stefan Hutton, e ave lava le latou faamuamua i le saogalemu ma le ola manuia o fanau, ma ua toe faia ai se iloiloga o le faagasologa o galuega a le kamupani. Saunoa Hutton a o le i faafaigaluega uma i latou e apalai e fia avea ma Santa, faapea le vaega o le au pueata, e tatau lava ona faia uma suesuega maeaea i o latou talaaga, pe sa i ai ni latou soligatulafono, ma e tatau ona faalauiloa e i latou uma nā mea, ma e i ai foi i latou sa vaavaaia pe supervisor i nei centre i taimi e galulue ai, ina ia faamautinoa le saogalemu o tamaiti. O le taimi pisi i le manava o galuega ananafi na poloka atoa ai le auala ina ua lave tolu le lavelave o ni taavale i le Harbour Bridge i Aukilani. Sa faatuai ai foi feoaiga a i latou o lo o faaaogaina lena faaitū auala mo le agai atu i aiga auā na poloka ai le northbound lane, ae na toe kilia lava le auala mulimuli ane. Na toe faaui ese atu ai taavale e agai atu i le Port Link ma le Southern Motorways. E tolu taavale na lavevea faatasi, ae lipotia maia e leai se tasi na faamanualia vagana taavale na faaleagaina. O le lona lua ai lea o le faalavelave tau taavale na tupu ai i le Harbour Bridge i le aso ananafi, ina ua fetoai se taavale ma se uila afi i le faaiuiuga o le auala laupapa i le tusa o le afa o le 12 i le aoauli. O lo o aumaia pea lapataiga a le Pulega o Auala o Feoaiga, NZTA, faapea le Matagaluega o Leoleo i le mamalu o le atunuu ina ia matalia a o aveina le taavale, aemaise lava i le taimi o le pisi o le auala, ina ia alofia ai foi ni faalavelave tuga e ono tulai mai ma faatuai ai feoaiga a le mamalu o le atunuu, aemaise le maumau ai o soifua. Tala na o lenei foi aso, mai laufanua o Niu Sila, faasoifua ia. Lena ua faafofoga le atunuu se faaopoopoga na o tatou tala i Vaifanua o le Ria Uauli, fofogaina atu e le tamaitai ia Sarah Patea. O le ua 7 minuta ua tea nei le itula e 3 faatalofa atu ai matua, e le gata i lea o le fanau aoga lena ua tuu aoga o lenei aso tofi. E malo tamaiti a mai outou ea mai le aoga lenei aso. Ia talosia o lena sa e usitai i lau faiaoga. Ia ma sa fai lelei au meaaoga i le fale aoga. Ia ma o lena foi e alu atu ma la homework e fai i le tou fale. A. Ae o le vaiga nei le tala o le tau mo Aukilani le agai atu le po anani ma le aso a taeao. O le po ananei o le fai mai e ono to faatautau savili i nofoaga taalaelae, savili agi mai le le itu i Matu i Sisifo. Ea mai ono i ai foi ia timuga e ono toulu ane mai mamafa i nisi o nofoaga o Aukilani i le po ananei. O le agoto le la i le toe 2 minute le itula e 6 i le afiafi ananei ma e a foi e palasi atu le malulu ia 12 tikeri mo Aukilani. O le vaiga o le aso a taeao e uso ane le la mo Aukilani i le toe 15 minute i le itula e 7 i le taeao. E i ai uaga e toulu vavasolo ai ono mamafa, ia timuga atu ai mo uila ma fai tili ma timu aisa i le taeao ma le aoauli. O le a feoloolo mai lea i le afiafi a taeao. Savili, e agi mai taeao i le itu i sisifo, ma e o atu le tou saosao le tou faatautau i le 80 kilomita i le itula ma e ono i ai foi ma nai uila ma fai titili. Toe faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi i lo tatou atunuu i Samoa. O le vaiga nei le tala o le tau le agai atu le po anani ma le aso a taeao mo outou. O le agai atu le po anani e tou faatautau savili i nisi o taimi, ia ma e ono toulu vavasolo ai i uaga. O le aso a taeao le aso o le faiga palota, o le autia se vaega o le lagi e ao, ia i nisi o taimi ma nai timu popoo o le ai. Laugatasia ai ia le motu i Upolu, ia faapea foi ia le motu tele i Salafai. Tulaga na e pei ona i ai uiga o le tau i le so ma le aso a taeao mo Aukilani ma Samoa. 1593 Amo Radio Samoa. Tupulaga Samoa o au mau i atunuu e mamao. Ala maia se i fai so tasao. le tumanu ae le tulogologo Lo taolaga tuputupu ae toe taufonofonu Lauaga i fanua Ua tiu ai taua faaloalo Alofa i nai matua Tala le toeaina So le alo malu faiva Tautuana lou nuu ma aiga. Lou ie faitaga ula falamasi au ataata Lou seipule tasi o le auro mai soama O ula ei wailoa o le Samoa lava Tautuana le Atua lo tata iala Lauaga i fanua Ua tiu ai taua faaloalo Alofa i nai matua Tala le toeaina So le alo malu o faiva Tautuana lou nuu ma aiga Si o ta atunuu e le iloa i le faafanua A o lau finau ua iloa ai taua Ua malie o, ua malie malo O lau pulelea ua malie faasao Io lauaga i fanua Ua tiu ai taua faaloalo Alofa i nai matua Tala le toeaina So le alo malu o faiva Tautuana lou nuu ma aiga. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Monroe mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele i tafatafa ane o le McDonald, a o Monroe i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O e silafia e 9.34 miliona tālā le seleni a le UTOS ua toe faasafua atu i ona sui fai iunite i le 2024. Fai sau teugatupe e teu faafaigaluega ai lau seleni ina ia vave faataunuu se faamoemoe tāua a lou aiga faapea ekalesia. Faaaoga auaunaga a le ANZ po o le Talofa Voucher, le mTālā ma le MyCash e ala i le ClickX. Faafesootai mai le 685 269 49, le www.utos.ws po o le imeli o le info@utos.ws po o le Facebook. Le UTOS, le faaputugatupe teu faafaigaluega o le Mavaega Tausia Samoa, teu faafaigaluega e matou lau seleni, ae selesele e oe le manuia. Aua ne i misia faasalalauga tuusao o lau Radio Samoa o taualumaga o lau faiga palota i Samoa i le Aso Faraile 29 o Aokuso mai le itula e 2 i le aoauli. O le a faafofoga i le auiliiliina atu o iuga o itumalo palota ma sui tauva taitasi. Ua mafai ona auina atu lenei auaunaga ona o le lagolago mai a le Enterprise Motor Group i Manukau, atoa ai ma le fesoasoani a le Aro Memorials. Manuia lau faiga filifiliga Samoa! 15 1593 AM Radio Samoa. O le ua 14 ma le afa minute ua tea nei le itula e 3 toe faatalofa atu i matua ma le whanau aoga, le nau agai atu foi i aiga i le tuuai o aoga o lenei aso tofi. Afio i se faaletonu o lou sa ua te pole o le ua faatasi mai le susuga i le alii fomai o taavale ia mai Aukilani Sisifo le fetalaiga ia Ulugia Peter Pelenato ua foi i se faamanatu mo i tatou. Faatalofa atu lau fetalaiga Ulugia, malo le fai o le faiva, ia malo foi le tauatai i le faatofiti o galuega o lenei vaiaso. Ia, faamalo foi le soifua manuia Seumanu, faafetai o lea foi ua maua foi le avanoa ta te faafesagai ai e faalauiloa foi le tulaga o le pisinisi. Ia e momoli atu lava le agaga faafetai i lau susuga ona o lo o fetoai pea i taua i vaiaso taitasi, ia o lo o maua foi le tele o tatou faatau. Ae mo lenei taimi, ia e le faagalo lava le ta faafeiloaiga i le ta atunuu, faamalo faafetai i le atunuu, ia le autou vaa mai, le gata i le tapuaiga malu i outou maota ma laoa, nai tama matutua tina matutua, ia le gata foi lea o le aufaigaluega o lo o faapena ona faafogafoga mai totonu o falefaigaluega, totonu o lau taavale, o fea lava le mea o au atu i ai le tautua a le 1593 Amo, ia, faamalo faafetai o maua ua na o ni auauna faatauvaa e tautuaina le mamalu o le atunuu i so o se vaega, a o lau pito laau ia o le fesili ma tali e malamalama ai se mataupu. Ia, lenei vaega Seumanu, o le tulaga faafetai, faafetai foi i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faatalafaau outou faafalelemalu, ia ua lava le galuega tausi na valaauina ai e le Atua. Faamalo Seumanu mo le matou avanoa. Ioe, tatou te taufai faamalo lava i lenei vaega o le aoauli, ia o le vaiaso mulimuli o lenei masina o Kuso ia tailo i ai po o le a se tulaga o i ai le tatou agai atu i le faaiuga o lenei masina i nā le tou auaunaga. Ia pea o i ai ni a tatou taavale ona ua toe toese nisi pau ia mai le tau masani o lo o i ai i luga o le faamalama Ulugia. Ia, o le taua lea o le faafesili mai i le vaega taua lea Seumanu, o le tele lava o taavale ua avatu lava matou tau foi i tulaga o finance foi lea o toe maua mai lava le tau lea e avatu i tau o faamalama ona o le tele lava o finance ia ua toe value foi e latou taavale aua o latou e ona security, ia na foi mai lea ua pau mai le tau o le taavale, ia o le tele lava e aumai ua tau ese le tai 3000, tai 2000 le tele o le taavale. O le mea lena e fautua ai pea i le atunuu, aua le popole i tau loa i le faamalama, pau lava le mea o le piki o le taavale lelei, tausaga lelei, low kilomita, o taavale na e sefe ai outou o le i leva ona faaaoga, ia aua lava le feoaiga mo le lata atu foi i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Fautuaga foi la mo lenei vaitau Seumanu, ia o lea ua tatou tulata i le Kerisimasi ma le tausaga fou, manaia foi le vaavaai o ni taavale lelei, taavale fou, tausaga lelei, amata atu i le 2020 agai atu i le 2024, tausaga lena e tatau ona vaavaai i taavale, ia ma vaavaai ni taavale lapopoa e gafatia ai nai aiga ma nai fanau, ia aua foi feoaiga i matafaga, matafaoga mo aso fiafia, ia e le o toe umi pe a ma le toe 3 nai masina o totoe tatou tuvae i ai. Ia momoli atu le agaga faafetai i Samoa, a o lenei vaiaso Seumanu e 6 nai faatau o lo o maua, ia 3 la ua uma ona saini, ia a o le isi toatolu, ia o lea ua faatali mo le aso a taeao, ia ona faamaea foi lea o saini nā pepa i le aso a taeao ma avatu ai foi a latou taavale. Tulaga o totonu o le tatou lotoa o lo o tele ma anoanoai a tatou van lapopoa, tai 7, tai 8 nofoa, aoga mo nai aiga, four door, o lo o tele a tatou four door o lo o i ai mo nai couple, ia le gata foi lea o lo o i ai tatou ute ma tatou four wheelie, o lo o maua uma tatou taavale, fesili mai lava, aua e te sau e te nofoai, ae manao le four wheelie, talatalanoa mai le four wheelie, ia ma faamanino atu mea uma, laisene, talia le learner, talia le full laisene, talia foi ma le restricted, ia ma le laisene Samoa na e sau a mo i Samoa, talia, fai na ave i tua lau taavale i le laisene Samoa lena. Tulaga o tatou cashback, ia o lo o finauina le 10,000 agai mai lalo, lata foi le Kerisimasi, a o lea lava e tali mai lava le finance ia ma manuia ai foi le tele o nai aiga. Tulaga o tatou cashback, $500 e tuuina atu lou aao, ia pe a faapea e te aumaia se faatau nei i le tatou fale taavale i le 122 Lincoln Road i le aitele i nei Henderson, o lo o i ai le tatou fale taavale faafesagai lelei lava ma le McDonald, ia ma le tatou telefoni e mo nisi faamatalaga valaau mai ai le tatou numera lea o le 021 088 7272, maua ai le fesootaiga ma Ulugia. Faafetai tele lava Seumanu mo lo matou avanoa o lenei aso. Alofa atu le faaauauina o tiute ma faiva i le faaiuga o lenei vaiaso. Soifua Samoa ma ia manuia tapuaiga le tatou faiga palota. Faafetai. Ia, mai e tasi pei ona e fetalai le tofa ia Ulugia. Pila pila nato na o le tautua malaunaga a le City Cars. i la i le 122 pa 134 Lincoln Road i Henderson i Aukilani Sisifo le la o lo o faatali mai ai i lou susu atu ma lau tala'o atu he saili se taavale mo oe ma lou aiga i le aso ma le agai atu i le faaiuga o lenei foi vaiaso. Malo soifua, o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. Ia, o le ua se atu ia 20 minuta ua tea nei le itula e 3, faamalo atu ia Gaolo Samuelu Pule, a Feula Motufau i Manukau, e le gata i lea o le uso ia Robeti Mailata, ia ma i latou uma o le galulue galuega faavaitaimi na i Ausetalia i le aai o Brisbane. Ioe, mai foi se isi o outou i te ua le iloa ane i la, pe le iloa ane ai se apu. Ioe, Iutita Moa Sili, faapea foi ia outou uma lava o le mafuta mai le vaega o le auli, vale whanau aoga, ia, ma matua o le raua tuua aoga agai atu i maota malao o lo o faamuli mai ai aiga i lenei aso tofi. Ioe, a tamaiti vaai lou fusi pau, afai ua mole lou manava fai ai. A, e fia ai a se tano. Ioe, ma e soso mamao ma fai lau kalanga lengi a ou. Bueno. Le mana mea le tau. la upese. Tagi mai ia, tagi mai ia se matagi se momoli atu ai o alofa nei. O alofa nei. I la upele ua le mafai e lo'u fatu ona tatalelei. Ua o misia oe, tauauina mate lou faamoemoe. Ta te talitonu, ta te talitonu e le lua fugani au i oe. Tagi mai ia, tagi mai ia se matagi se momoli atu ai o alofa nei. O alofa nei. I la upele ua le mafai e lo'u fatu ona tatalelei. Ua o misia oe, tauauina mate lou faamoemoe. Ta te talitonu e le lua fugani au i oe. O au sa sa fiafia ia lou toalua i musika. Kalene ua alu atu ia Peni, e le faafetai a fiafia, a la e fiafia faafefea. Ia, tasi lava le mea, ia manuia ia taumafaiga. Le tolotolo i Matautu ma le penisulala i Mulinuu e tai tupito i Apia si o'u taulaga manaia le fepulafi mai le sami o tauma o fetu i le lagi ua sulugia ia uma sia uhani a o masa valivali. Le masina se i isusulu isusulu ia Samoa lo'u atunuu atunuu se i fai ma fiafiaga i e alala tine matama olo sisivai ma pepese matatala tou ulele na o mae vane lalo o le niu na o a'u ma sia'u pele. Tagitagi mai le uati o lo'o tu mai i matapele ae o maeva ma sia'u pele taoto'oto ae ou pesepese matilotilo atu i sisifo o lo'o tu mai ai le kasino ma ona moli fa'ata'amilomilo pei o se pyramitai ai kupito. Oh, le masina se i isusulu isusulu ia Samoa lo'u atunuu atunuu se i fai ma fiafiaga i e alala tine matama olo sisivai ma pepese matatala tou ulele na o mae vane lalo o le niu na o a'u ma sia'u pele. Ua tonu matatau le igoa ua faaigoa ai Samoa le penina o le Pasefika ua fai mamitamitaga ia ita faapea ona lauiloa i le lalolagi atoa. Ua ala ai ona toatele le aumaigoa ia Samoa. Le masina se. tausaga mafana. Pe ana leai le fili o lenei olaga, o ou lagona ua maualuga ia oe suga. Lou faualuga o oe ma au i aso uma. Lou fatu ua tae ua vaivai, le fia vaai le fia pai atu ia oe hani. Se upu malu e fai lea ma ou sulu, nei moa moa lulu liuliu pulu ue tamusu. Se masalo ua e musu ia taita, ua taunuu o upu faapea si Niu Sila. Taulemu lou fatu ia ufaiga, toe foi au e malolo i lou aiga. Ou te fia fai atu masogi i ou fofoga, tiga ona le tau ae tumau pea le alofa. A o oe ua sui i lau vaai, sina upu se tasi ou te fiafia ai. Oh, it's crying time again, you're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. O ia oe ua liua nei le vai o Sina, Pele e a pule oe i lau filifiliga. Ae tau ia ina ia manuia lau taumafaiga, ae le mafai na galo atu nei ou foliga. Te masalo ua e musu ia taita, ua taunuu o upu faapea si Niu Sila. Taulemu lou fatu ia ufaiga, toe foi au e malolo i lou aiga. Toe foi au e malolo i lou aiga. Siufogomalie na o te lamalangi le nei vaega o le aoauli lau toe 20 minuta ona tala o le itula e 4 le nei afiafi o le Aso Tofi faamalumalu mai uiga o le tau le nei foi vaega o le aoauli a o agai atu ai matua ma le whanau e maota ma laoa i le tuu ai foi o aoga i le nei Aso Tofi. E faapenei taeao pe a tatou aulia o laua tatau ona amata ona faailoa mai foi ia iuga o fale palota eseese i totonu o le tatou atunuu i Samoa, aua lava ia le logopuialii o lo outou paia ma lo outou mamalu foi i le faiga palota tele a le tatou atunuu e pei ona sauni atu i ai lea i le aso a taeao. Ia, e 1700 i latou e faaopoopo i le aufaigaluega a le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota, lea o le a galulue e punouai i le aso a taeao. Mai lava le taeao seia aulia i le itula e 3 le tapunia ai fale palota uma lava i Upolu, Savaii, Manono ma Apolima. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai le faataatiaga o le aso a taeao mai le 8 i le taeao seia aulia le itula e 3 i le aoauli. E manatua la e tasi le itula le vave ai le taimi i Samoa iā tatou i nei Niu Sila. O lona uiga, ta le 2 i le aoauli a taeao, ona amatalia loa lea o le tatou polokalame faapitoa mo le auina atu o le iuga o palota i le faiga palota tele a le tatou atunuu i Samoa i le tautua ma le auaunaga nei a le Radio Samoa 1593 a mo i le aoauli a taeao. Po gafea lava la o lenei lalolagi o le a e mafuta mai ai, ia, o le Radio Samoa ma lana auaunaga na o le a mafai lea ona logo pui i ai lo outou paia, ia, ma lo outou mamalu foi i le tulaga e pei ona o le a i ai le taatiaga o le tatou faiga palota tele i le aso a taeao. Ia, na pau le tulaga e, ta, e tuualalo atu ai pea le tatou polokalame, ia, manatua ane i au talosaga, ia le toafimalie pea o le tatou atunuu i Samoa, ia, le gata i lea o le lalolagi atoa, a, ma ia toafimalie foi i luga o upega tafailagi, a o alo atu le tatou atunuu i Samoa mo lana faiga filifiliga. Ia, o le tatou tapenaga lena mo le aso a taeao. Aua lava ia le logo puialii o lo outou paia ma lo outou mamalu faatasi mai ai ia nisi foi o uso a faasalalau a le Radio Samoa. Ia, aua le momoliina atu o se feau taua mo e ma mai tatou uma i le aso a taeao. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Many years ago in South Africa, a man sold his farm so he could spend the rest of his life looking for diamonds. Each year he became more desperate to find diamonds and become wealthy. It was all he thought about and lived for, but he never found one diamond. Finally, one day he became so discouraged that he threw himself into a river and drowned. Well, remember that this man who died looking for diamonds had sold his farm to another man. One day the new owner was walking across his farm when he saw some unusual looking rocks. Just for fun, he put one in his house to show his friends. Someone who saw the rock suggested he take it to a jeweler who might know what it was. Believe it or not, this rock turned out to be one of the largest, finest diamonds ever found. The new owner of the farm discovered that his land was covered with diamonds. This farm that had been sold by the man who left it to look for diamonds turned out to be one of the richest diamond deposits in the world. Can you imagine living your whole life wanting and looking for that one thing that'll make you rich and never knowing it was there right under your nose? It reminds me of a song that was popular years ago. A husband had become bored with his wife, so he put an advertisement in the newspaper describing the kind of fun, exciting woman he wanted to meet. Sure enough, he got a response. The woman who wrote him back said she liked doing all the same fun and crazy things he did. They set up a time and place to meet. You can imagine how surprised this husband was when he saw that the woman who'd responded to his advertisement was none other than his own wife. His dream woman, who enjoyed all the same things he did, was right under his nose the whole time. You know, there's another person who's always been with you. He's just waiting for you to give him your heart so he can show you how to enjoy the most satisfying, successful life you hope for. You'll never regret asking Jesus to forgive you for your wrong way of living and giving him control of every area of your life. In fact, it's the best, smartest decision you can make. Just think a minute. pese 171 le tusi pese a le EFKS. Ia, e pei ona lagina atu le le autalavou EFKS East Tamaki lenei vaega o le afiafi. Tauluga atu ai le polokalame na o le Think Committed mo i tatou uma lava. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i le tapuaiga a le tatou atunuu i lenei afiafi ia ma lenei foi aso tofi lumanai ai le tatou faiga palota tele i le aso a taeao. Faatalofa atu i le uso ia Paulo Arona, le alii pule o le Letasi Printing i nei i Aukilani, Niu Sila, aemaise ia si ona pule i le faletua ia Greer ma le Letasi i i North Brisbane e pei ona galulue mai ai lenei aoauli Lautolo la Luatua. Ia faapea foi ia Fereti Avei Faatili, le uso ia Auimatagi Loto Tulia, ia e manatua pea outou i talosaga ma manatua atu foi tatou fagu fualaau. 1593 Amo. E momoli atu le agaga faafetai mo le tatou mafutaga mai le aoauli analeila siulei mai foi i lenei taimi o le afiafi. Ia, ua aga atu foi Samoa i lana faitauga itula ia, o le i faataunuuina le faiga filifiliga o le isi pale, paeaiga lona 18 o le tatou Malo i Samoa e pei ona faia ai le palota faatopetope i le aso a taeao. Ina ua mavae lea o le palota faapitoa, ia po o palota muamua na faia i le aso Lulu le aso ananafi. Ia alofa mai le Atua ia ma fautuaina ia o tatou loto ma o tatou agaga ina ia tausi le filemu ma ia uli ma sao le faamoemoe o lo tatou atunuu i le aso a taeao. Ia fai foi o nai te fuafua malaga i le aso a taeao i Samoa, e manuia lau faiga malaga atu lo tatou atunuu, Ieova i lo tatou va, ia ma ia tumau pea lona viiga, ma ia faia lona finagalo nei, ia seia oo atu lava le faavavau faavavau lava. Le itula e 4, auina atu tala i vaifanua mai atunuu o le Pasefika ma le lalolagi e pei ona tapena mai ai le faletua ia Miriama Alaalatoa Pomari Suia le nofoa faatasi mai le afioga ia Leiatau Savea ma le polokalame o le Gagaifo Faiva seia ulia ia le itula e 7 i le po ananei. O le MCA tao le lua aoauli a taeao, polokalame faapitoa o le faiga palota a le Radio Samoa. I le tautua lava lenei a le siufofoga o lau atunuu mai Aukilani, Niu Sila, manuia le afiafi, magalo sou leo lau titi faitama, ae faamanatu atu au fualaau. Tolo tolo i Matautu Ma le penisula mai Mulinuu Le tai tupito i Apia Si ou taulaga manaia E fepulafi mai i le sau O ata uma o fetu o le lagi E sulugia ai au masia uhani A o masavalivali Le masina se'i e susulu Ia Samoa lo'u atunuu Se'i fai mafiafiaga Ie vava atene matama O loo sisiva ai ma pepese Matata latou tulele A o maeva le i lalo o le niu Na o au masia o pele. Nofonofo i Whanganui Le si taulaga o Samoa nei Ae manatua pea o Upolu O le igoa lea o si ou motu E le mafai lava ona galo Le tafetafe malie o Vaisigano O loo nofonofo ai Tine ma tama i luga lona auala laupapa Le masina se. Iesu sulu ia Samoa lo'u atunuu se i fai ma fiafiaga ie vaga atene matama o loo sisiva ai ma pepese